accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira, ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinku ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor. Bida ta mihó ku un bundle! Risibí data èkstra dediká na TikTok, Netflix i YouTube, yamada sin fin di Digi pa Digi, sinkuenta minüt pa yama otro numbernan lokal i mensahe sin fin pa social media. Aktivá bo Prime Bundle Ultra di shete dia via My Digicel app pa 33 99 florin. E bundle nòps nòps di Digicel ta duna bo asina mas balor ku nunka! Solamente riba Aruba su red favorito, Digicel. Mihó konektá. Un felis merdia pa henter e komunidat di Aruba, un bon bini den Enfoke. Laga nos kuminsá mesora kòrdando bo riba nos restaurantan. Red Fish ta warda bo na e momentonan aki pa bo saboriá un bon kuminda. Kòrda bon, Red Fish ta habri di djamars pa djadumingo. Djaluna nan ta será i nan tin un bon piská, mochi di djampou, piská kòrá hent'é, filèt di piská, kabaron. Bo por yama nan tambe dos ocho sero, 66 66. Tambe mi kere acorda bo riba Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket e ta situa. Cuminda bo dilanti bo ta mir'é y nan ta sak'é pa bo estilo di buffet. Djesun sinkuenta caba bo tin un tayo di cuminda. Tambe Wendy's cu ta habri cu su drive thru y su restaurant. Anto tambe nan tin pa bo galiña, salada, baked potato y tambe sandwichnan. Y bo por haye hasta den combo nan por haye bo por haye tambe na Wendy's. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. E ta habrí henter siman ku eksepshon di djamars. Djamars Kowloon ta será. Bo bin saboreá bo fried rice, bo por pidi kuminda ku un bowl di fried rice i laga e kuminda sali ku batata, esei ta keda na abo. Hopi dushi kuminda nan ta bende. Bo ta haña bo appetizer tambe komo ku lumpia, wonton soup, Krupu ku sous i pinda i bo ta hasi pedido di bo kuminda. Sinku ocho dos kuarenta i nuebe sinkuenta Bo por kome tambe den Kowloon mes si bo ta desea e dining room i e bon servisio ku Kowloon tin pa bo. The Grand Fish Seafood Restaurant ta será tur djamars, pero nan ta habrí tur e rest di dianan ku un special asta ku nan tin tur dia nan tin un special. Bo ta un sopi anto tin dos kuminda ku bo por kis un di nan ku ta parti di e special di tur dia. Pasa na The Grand Fish pasobra nan tin un menu di seafood tambe pa abo tira bista riba dje i pidié mesora. Aruba tambe mi kere acorda bo riba Subway, eat fresh, eat healthy. Subway ta tur caminda rond di nos isla. Esey ta tur caminda. Subway t'ey cu su wrap, su sop cu ta bin den diferente tipo di pan horna den Subway mes y tambe salada. Eat fresh, eat healthy. Subway awor aki ta warda bo. Café Marily, cumindanan crioyo net pa nort di e retorno di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habrí tambe tur dia, ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será, anto bo por sinti riba pir, saboriá un bon piská, un kuminda dushi, un lugá dushi pa bishitá trankil riba e pir i disfrutá di e paisahe di lamá i romántikamente. Aruba su loteria ta keda parti placa. Kora bon ku Aruba su loteria ta bende katochi, e ta bende Instacash, Multi X pa bo multiplica bo premionan ora bo gana ku katochi i Lucky Tree. Instacash e ganador, e mashin e mes ku bo ta kumpra unda ku ta, kualkier bendedor ta saka ganador mesora. Kora ku nan tin e Mini Mega Plus tur djamars, tur djabierna, Loto sinku. Tur djaranson, tur djasabra, loto di dia, tur dia y nan ta haci hopi famia feliz na Aruba cu Aruba su loteria. Marichi Printing, Abo tin un grupo, bo ta bay participa den cualkier actividad, awel bay Marichi Printing. Bay print bo shirtnan pasobra nan tin tur size, tur color y ta print loke bo ke y tambe e cantidad cu abo ta desea. Bay Marichi Printing of yama nan pa mas informacion na 586 8989. Esey ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Piedra Plat no bay di tres y nan ta habri shete ora y mei di mainta cu un koffie di amor perfecto, un koffie colombiano, hopi sabroso mes, un tremendo desayuno ta loke Eden Garden tin pa bo. Tambe na Eden Garden si bo ta desea bo ta haya bo lunch awor ki merdia. Bin seka nan, anto den weekend tambe nan ta habri pa sirbi e pueblo di Aruba. Bo bay misa, ba sali cu famia, bay come na Eden Garden riba djadomingo of djasabra. Un bon lugar pa topa, Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Hardcore Fitness Center na Cerro Blanco ta situa. Bira miembro y haci ehercicio y tene bo curpa den condicion pasobra y prepara bo mes pa fin di aña y pa Carnaval 70 haciendo ehercicio aya na Hardcore Fitness Center. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Nan ta habri na number di telefon shete 37 39 39. Nan ta tend bo glas di auto preto preto si bo ke, medium of light. Tambe nos ta bende bo seat cover, nos ta yuda bo bisti seat cover riba asiento di bo auto lante style. Nan tin floor mats masha bunita mes. Nan tin steer wheel cover y nos adultonan mayor, e pensionadonan ta haya extra descuento. Corda cu nos por tend glas di oficina tambe. Bin cerca nos na Sha Wilson Moore na Tangi Flip. Bingo Aruba tur djadumingo! Aruba ta den un gara total di bingo. Tur djadumingo sinku or di tardi nan ta on huntu ku Ove Escudero kantando e bolonan pa bo pa asina bo tambe gana un di e premionan ku nan tin. Dies wega, dies ganadó i hopi plaka den wega. Tur djadumingo ku Bingo Aruba. Asina ta wak pa bo tambe kumpra bo Bingo Aruba. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu cerbes Balashi tapa cora ta nos cerbes nacional. Aruba su cerbes ta e cerbes Balashi cu tin tambe awor ki djawo pa fin di aña e paranda di Balashi cu bo cerbes Balashi den bo man. Tambe Pringles ta e potato chips cu tur hende ta gusta. Bo ta bezig ta dal un drinks, bo tin gana di come un snack? Pringles ta e potato chips. Saborié, e ta baha bon tur momento. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Lucho Towing ta tackle auto, yuda bo ku trèk pa mudamentu. Tambe, nos ta yuda bo ku tackle wagen. Ata e number ki, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio. Akreditá ku normanan internashonal. Hasi bo tèstnan di kolesteròl, trigliserides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko. Esei ta ku Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e kasino den kurason di playa. Asina ta, bin hunga kasino, bin hunga bo wegi mesa, bo jackpot na Wind Creek Crystal y Seaport Casino. De Olde Molen! Amo bo ke da di un trip den siman te ku tres or bo por trip na molen. I nan tin un kushina kompleto tambe. Meimei di turistanan bo ta pasa ratonan dushi. Tambe mi kere akorda bo ku den wikènt e ta habrí te ku sinkor seisor. Footfed i Birkenstock, e sandalianan ku bo ta buskando, nan tine pa bo. E klásikonan di Birkenstock, esunnan hopi gustá i duradero, nan ta fuerte. Bo tin e sapato pa damas Caprice, tremendo sapato, bunita. Bo tin e Finn Comfort tambe. I pasa na Backstage Salon ku ta keda den Dòkter Henriquestraat pa bo manicure i pa bo pedicure. I mi ker a bisa bo ku Foot Fit di Birkenstock ta riba Edge Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Do It Center, Bo ta preparando, bo ta ampliando bo kas? Awel bai buska tur e materialnan pa instalashon di koriente aya na Do It Center. Tambe nan tin verf tambe pa bo, i no solamente verf, nan tin tambe pa bo power tools, nan tin. Tur material di konstrukshon bin serka nos na Do It Center. I na Super Do It Center na Shaba nan tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas, berdura, fruta, karni i komestibles. Yega serka nos na Super Do It Center. La Moderna pa kus di pueblo. E pañanan ku bo ta buskando pa fin di aña ta na La Moderna bo tin ku busk'é. E hende hòmber e flus, e flus, e flus! Pa mucha i pa hende grandi, pa adulto i pa mucha. E damanan bunita shimis, sapato tambe. E blusa karson pa damas masha bonita mes. Tur esei bo ta haya na La Moderna pasobra nan ta e pakus di e pueblo di Aruba kaminda chipi chipi tene. Prepara bo mes pa fin di aña, pa e kerstdiner, tur esei ku pañanan di La Moderna. Un bintisinko ta number di adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor, tin biaha bo ke kombersá ku hende, bo ta lanta bo telefon bo ta yama un bintisinko. E no ta kosta bo nada pasobra e liña ta free. I bo ta haya sa tambe unda tin aktividat pa abo komo adulto mayor partisipá den dje. Yama nan un bintisinko. Wington Home Center, e lugá aki ta un lugá masha bishitá pa tur nos lokalnan. Tantu esnan ku tin bar, restaurant i esnan ku tin ku ke tin un kushina na kas kompletamente, totalmente ku tur loke nan mester. Kashi pa e kushina, e e e e toonbank pa e kushina, e e bo sa e bar nos a nos a trahe di quartz stone, marmer, e e granit, kua ku bo ke nos a trahe pa bo. Bunita ku kashi kushina i nos tin tambe. Tur weya pa bar, pa bar, pa restaurant y pa bo cas. Tur cos cu bo mester pa cushina, pa corta, pa wara cuminda, etc. Na Wing Tun bo ta haye. Pa bo bar, restaurant y pa bo cas nos tin tur cos. Pasa bishita nos. Muebles tambe pa bo cas ta completo pa fin di aña. Cambia tur e mueblesnan, pone seti sala nobo, seti comedor nobo, cash etc. Nos tin nan pa bo aya na Wing Tun Home Center. Bin bishita nos, nos ta warda bo. Yega! Y corda tambe riba Cool Squad. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Ey corda probecha cu e Cool October pasobra ta haci un calor no, pero e airconan di Cool Squad no tin miedo di e calor aki, no tin miedo di dje solo. Nan ta fria y bo ta paga poco coriente pasobra nan tin airconan cu ta gasta poco coriente. Esei ta na Cool Squad na San Nicolas, pariba di brug, bo tin bo lugar pa bo airco nobo. Bai bishita nan y si bo ke airco, yama 583 6367, nos ta deliver pa bo. Candle Oil, e miho azeta, boter kora, tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya Candle Oil. Bai busca bo Candle Oil, azeta pa transmission, pa motornan diesel, motornan two stroke, hydraulic oil, Buska bo bòter kòrá tapa preto den tur supermerkado. Clean Wheels, Bo outo ta sushi? Ahay, ta pasobra bo mes kier. Pasobra bo mes kier. Pasobra bo bai na Clean Wheels, tegenover di Citgo Boulevard, bo ta haya e lugá e ekspertonan di hasi outo limpi, paden i pafó. E nan ta laba bo outo paden e tapijt limpi limpi. Laba e asientonan, laga bo outo ta hole nobo nobo paden. Pafó nos ta shine e koi kompleto. Bo lusnan ku ta dòf, nos ta hasi nan kla kla bèk. Tur esei ta parti di e servisio di Clean Wheels ku ta keda tegenover di Citgo Boulevard. E trek or treat ta on! Sí, abo ta chapi kurá, kòrta mata, prepará bo kas nèchi. Awel e ora ei bo mester buska un baki den e kampaña di trek or treat di Ecotech. Yama bo, 594. 37 57. Esei ta e number di telefon pa bo yama pa bo baki ku e kampaña di Trick or Treat. Tambe mi kier a bisa bo mesora ku Bekwee Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Kaminda bo ta mira e logo di Bekwee, ei bo tin ku drenta. Diario Super Four i Super Five ta e sorteonan di Bekwee Lottery. Taco Bell sabroso, corda cu tur djamars ta Taco Tuesday, bo ta cumpra bo combo agrega un un taco pa un 50 so. Esey ta loke Taco Bell tin pa bo. E fast food di mas dushi y mas barata na Aruba, gusta pa grandi y chikito. Ke chalupa, quesadilla, e soft taco, e hard taco, pasa Taco Bell, nan ta warda riba bo. Y corda tambe riba. Auto car, bo mester di autonan eléctrico, bo mester un van eléctrico, bo mester un auto sedan eléctrico, nos tine pa bo. Ayo na a problema cu gasolin, ayo na servicemento di auto, pasobra e auto eléctrico aki ta laga bo spar henter e cota cu bo tin cu paga Tur luna na banco y despues bo ta keda cu e auto aki pa bo cu ta gasta poco coriente. E pa poco no ta usa gasolin mes, ke men e ta gasta poco coriente, e ta core riba coriente, e ta laga yuda bo spar autonan electrico di Autocar. Bin pa nos cera e deal mesora. E Campeon Self Service ta e cas di pisca. Tene aki bo ke pisca, bo ke mulato, bo ke pargo, mochi di pargo, bo ke mochi di mulato. Picuda, Dorau Mahimahe, Chicheibi, Brazi. Tambe nos tin e rondo kòrá di plato, bai Kampion bai buska bo piská fresko, e siboyo pika temperá, e banana, e pan dushi, e drigidèk, e hamburger, e ham and egg, e pastechi kayente, e krokèt. Bai Kampion, nan ta warda bo. Pensa bishitá nan un rato, nan t'ei pa yuda bo mesora, mesora! A bira 12 or mas 34 minuut, ora exacto akinan den studio, akinan den Enfoke a traves di Boguia 88.9 nos ta hunto cu 24ora.com riba nos pagina di website, riba nos pagina di Facebook y riba nos pagina di YouTube. Di antemano mi ta pidi bo poco comprension cu mi we, paso manera bo ta ripara e stem ta na 90% e no ta shen shen ainda, pasobra tur hende ta na bo remedi. Esey ta e problema. Mi kasá no ta dòkter, pero e ke men ku mi bo di ku Bavalin, e ke men bo di ku bebe Alif. Mi amigo dòkter Bermudez a bisa mi ku, ya mi bisa bo pa mi gaña bo, dòkter Bermudez ke men ku mi ku e e e dòkter Bermudez a nami un nòmber straño, nòmber ateki e e el a nami un nòmber straño Histal. E di ku mi bebe Histal Santo Remedi. Mi di dos mama Alice van Roman ke men bo di ku bebe Whisky Sour. Mark Benson Dance a bin di Miami e di ku mi no, ol par awa, ruman. Ta kon bo ta bira bon. Ta kon bo ta bira bon den nomber di Dios. Pero en todo kaso e ta un di e gripnan ku ta bin nan no ta mata bo, pero nan ta ferfela bo, nan ta bisa na Kòrsou. Nan ta molestia bo, nos ta bisa na Aruba, pero nos ta lucha kuné. Nos kolega Nelson Speed Andrade no t'ei awe hunto ku nos, no ta na Aruba, e ta uitlandig. Ke men nos lo tene, nos lo tene ban di djamars nei mi ta kere atrobe djaranson por ta den enfoke pasobra nos ta riba un mishon internashonal. Pero den otro informe mi ke bisa bo si sinta trankil pasobra nos tin hopi, hopi, hopi notisia. Mi no sa te ki ora nos ta kaba awe, awe lo bai tres ora, mi ta wak aki pasobra Demasiado item, demasiado noticia, hopi cos pasando pareu um, riba nos isla. Pero laga nos cuminsa cu loke pasa ultimo y cu ta um, um, ta un di e casonan cu ta halando hopi atencion. Manera bo sa, eh, siman aki tabatin un noticia tristo. Ora cu un dado momento den oranan di anochi a resulta cu a haña un mucha homber menor di edad, segun mi tin 16 aña, Haciendo dieshete aña otro luna si mi ta ekiboká, aña sin bida na warda di polis di Nort situá na Shaba. Mesora nos a informá bo ku ta trata di un persona ku tin un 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 Ironelis ku tin un historial, e tin. Segun mi tin gedragsproblemen, ai e kai den man di hustisia kaba. Nos a bisa bo tambe ku su mama a kana un kaminda largo pa buska ayudo. No ta kuestion ku e mama no sa, mama a buska tur tipo di ayudo ku gobièrnu a bati na hopi porta i a haña mayoria porta será òf ku no ta tin niun hende tras di e porta. E ta un kaminda largo i un kaminda di krus ku un mama ta kana pa buska ayudo profeshonal pa yuda su yu. Pasobra manera mi a bisa bo. Den wowo di niun mama, niun yu no ta mahos. Ke men e mama buska tur manera. Pero pa famia, inkluyendo e mama, a keda hopi straño kon e kosnan a desaroyá, kon lihé i kiko a pasa ku su yu. E no ta kuestion ku e no ta aseptá loke pasa, pero e no ta komprondé kon el a pasa. Nos kolega Leo Geerman awe a atendé un entrevista ku. Abogado Desiree Cruz. Dikon? Pasobra abogado Desiree Cruz awor ki ta asesorando e famia, e mama, pa buska kontesta riba preguntanan ku nan tin. Ta kuestion ku nan ta nan no ta kere loke pasa, pero nan ke sa kon el a pasa. Leo konta mi, kon a bai ku abogado Cruz? E Patrick un felis tardi y tambe tur e radio oyentenan di Boguea y tambe riba tur e usuarionan di binticuatro ora dot com. Patrick sigur e ta un caso nos a bisa tristo y durante di entrevista hunto cu e mayornan y mas cu claro e abogado. E di parti di e mayornan, locual cu e abogado pa no bisa mucho detayes, mirando cu aki rato ta bay sa riba binticuater ora y bo por lesa un relato completo mañan den Corant Trempan. E abogado tin preguntanan mas cu claro, Patrick, cu kier contesta di con tur e procedura a bay di ora cu nos di con tur ora e con e procedura a cana di ora cu e mucha homber ta den cel. Den un forma di bisa si no con e procedura ta si tur detenido ta haya e mesun procedura na unda cu nan ta wordo fuyer den sentido di bisa kita faha, kita t-shirt of bo sa con nan asina no. Listra. Corecto. Esnan ta locual cu nan kier tin contesta riba djele. Tur kos a kuminsá na unda ku e mama a bai na e warda. E dia, e meun dia, el a bai na e warda pa buska su yu. Dikon e dia nan ta tene yu? Òf e tin un par di dia tene kaba? E ta tin, nos ta bisa un dia promé. Promé. E ta tin, nos ta bisa den behandeling ku reclassering. Oké. Anto aparentemente nan mester a manda un email pa asina ei pa por, dus ku ta oké pa e mucha hòmber. sali. Dus reclassering mester bisa Ministerio Publico y of polis cu ta ok pa e mucha homber bay cas. Corecto. Ora cu e mama yega ainda nan no haya email. Dus ainda e mucha homber aki nos ta bisa tabata na bida e momento ey. Esaki ta merdia tardi? E merdia, corecto. Y despues dje nana e mama bay cas y e tata ta e ultimo persona cu a combersa cu su yu. Y mas si el e pregunta. Na wari polis. Na wari polis. Mas si el e pregunta. Si no a duna ningun indikashon, bo sa ku tin un un intenshon. Despues el a bisa el a bisa mi klaro ku no, su yu ta un mucha hòmber bon mucha, bèrdat e tin su futuro, e ta den futbòl, el a konta ku hopi emoshon. E no ta nenga ku e ta mala mucha, pero e ke men ku kos por a kana diferente, kosnan por a kana hopi diferente. Pregunta na e mama kier sa un kontesta. Kon por ta posibel bo sa ku den su poder e tabata tin un klechi? Dus kon asina? Dus mi no ta bai muchu den detayes, pero si nan ta e kontesta ku e e mayor e mayornan kier sa dikon. Kon por ta posibel den su poder? Dikon nèt na unda ku e ta no tin ningun imágen, no tin nada. Anto mi. Pasobra e kamera ta daña? Esei ta korekto. Net e kamera. Riba e sèl di Riba yu. e sèl ei di e yu, e kamera no ta traha. Ke men nueno no E sa kiko tabata, pasa. e tabata net meimei di dos sèl. Dus ta tin dos otro persona. Será banda di dje. Korekto, di kada banda. Anto, si nan ta kontesta nan ku e abogado mes, nos ta bisa kier sa, kier tende kon tur kos a sosodé. I e mama a haya, nos ta bisa, un yamada. Via di imaginá bo, via di social media, ku ta praktikamente di nos mes, un amigo a yama i bisa el, bo sa tene bo mes un rato pasobra tin indikashon ku tin un hóben di dieseis aña ku lo a mata su mes. I inana e mama a purba di yega mas lihé ku ta posibel Mirando cu ningun hende no a tuma contacto cu nele y Polis me no yama. No, ora cu ora cu ta yega, ora cu el a yega na nan, e ora a ser notifica. E kier a wak su yu, nan a ning'e totalmente, cu no mag. Nan a bis'e e tin cu bay na un funeraria, dus na unda cu e yu ta bay worde manda. Dus e no a wak nada, dus e no a wak su yu, e no tin, dus nan a prohibiele. E ta un entrevista hopi emocional, Patrick, e mama cu un dolor grandi, unico cos cu e kier, el a hasta bisa den entrevista cu e kier djis husticia, e kier make sure, e kier sigura cu locual cu ta bisa enanan cu ta e berdad, cu e no ta nada algo otro, e no kier pensa esey. Y si ta esey mes ta e caso, e ta laga sa djawo cu e si lo pordona, pero e kier djis sa kiko a pasa. Anto esei ta na unda ku e emoshon a drenta den i e kier kana e kaminda pa e otro mamanan ku si nan yunan ta un poko pa la mucha ku lo bai den sèl pa algu asina no sosodé ku nan. Entonces e ta un e ta un entrevista hopi emoshonal aki rato ta bai bosnan ta bai wak riba e plataforma di binticuatroora dot com. Esei ta lokual ku ta. Esei ta locual cu ta e caso na unda cu nos a haci un entrevista cu Desiree, ami dus aki rato bos ta bay wak un entrevista amplio cu Desiree cu ta bay duna nos ta bisa tur e. E kontesta por ta abo i fonan ker sa i Desiree tambe, abogado Desiree Cruz tambe ker sa i ta hasiendo e pregunta. I Patrick, mi ta sinti un kaso un tiki largo. E ta largo pero kiko ta e oddsnan, kiko ta e opshonnan? Ke men e gai ta sera su so den un sèl, nan e nan e morto. Kiko e famia lo ta sinti ku nan lo a mat'é? Pasobra no ta imagina den sèl kuné. Dor ta polis lo mester hasi algo malo e ora. Esei, mi no kier a bisa esei, pero si, esei ta e forma den manera kon e famia ta tresiendo dilanti. Dus nan ta sinti ku nan yu, nan yu mes no por a hasi esaki. Nan ta sinti ku Un hende un hende a hasi el. Nan no ta bisa, nan no ta bisa e agente polisialnan. Pero no por ta otro hende, ruman. Pero no por ta otro hende, pero Un por ta otro hende. Leo ku Patrick no por den un sèl. Korekto. Sea ta e dos gainan ku ta será den banda ku no por sali for den sèl. Korekto. Òf ta e personal di sea ku ta kuida e presonan. Pero mi a komprondé, si mi ta, si mi ta robes, korigí mi. Mi a komprondé ku nèt e warda ei no ta tin niun trahadó di sea. Tur ta AO òf vakansi. Polis tambe ta riba un un sterkte minimal, no ta tin sufisiente polis, ke men nan no tabata pasa na e tempo ku regular ku nan mester pasa, mi sa si ta kada mei ora, ta kada un ora pa kontrolá detenidonan, pasobra no tin sufisiente polis. Ke men, pero si un hende ta den sèl i nan ta hañ'é morto i nan ta pensa ku no ta su su so hasié, enton e siguiente persona, e promé sospechoso ta e polisnan trahando, pasobra no por ta otro, un hende bo bini pafó drenta den sèl i. Loke ku e famia ta trese padilanti, loke Leo ta ta relatando ta ku lamentablemente, aparentemente tin kameranan den e cellencomplex di Shaba, pero nèt e kamera ku ta riba e sèl spesífiko di e yu aki, e kamera ta dañá. Ta kuantu mala suerte bo por tin den bo bida. Pero abogado Desiree Cruz, nos a tin un entrevista eksklusivo kuné dilanti di Landsrecherche, el a bai na Landsrecherche, ei ta kaminda ku bo tin ku ekspresá bo bo preokupashon, mi no sa si ainda nos por papia di un denunsia, pero e mama ke haña kontesta i Landsrecherche normalmente ora algo pasa ku un polis, por ehèmpel polis saka su arma reglamentario tira, ni maske un polis tira den halto i no i no tira riba niun hende semper polis no por investigá polis, ke meno di Landsrecherche ta kai aden pa investigá polis, esaki ta un un protokòl standaard. I den kaso asina manera un persona ta fayesé den sèl, segun mi tambe nan ta enbolbí Landsrecherche, pasobra bo no ta bai laga un polis investigá un polis. Anto di Landsrecherche ku tambe eigentlik ta polis pero ta resortá bou di prokurador general no ta traha den wak di polis, nan ta bin investigá no nesesariamente algu negativo kontra e polisnan pero nan di ku djis bin ta sigur, por ehèmpel pa kontestá e mama ku kosnan a bai asina, pero pa bo por ta sigur bo mester tin prueba i a kaba bo ta sali. Con pia kibrá, paso camara no ta traha. No ta tin suficiente personal di sea, ke men bo ta fastioso. Sí, Patrick, mi ke djis añadí algo, locual cu ta cuestioná tambe ta cu e mucha homber aki tabata na Santa Cruz y el a wordo mandá Shaba. Y locual cu un di e mayornan ta bisa ta cu Shaba no ta apto pa mucha. Dus di dieseis aña, ku ta esun di Macuarima. Dus einan, esenan ta e preguntanan ku nan kier hasi, kon por ta posibel. A di ot, den otro banda Leo ta bon pa bo sa ki mucha homi kai sera un par di biaha. Korekto. Sa ki ta su prome biaha. Ke men, segun mi un siman, dos siman prome tambe ta sera, ora ki lo saka arma blanko pa e bario, segun mi ta pa e famia mes, pero den bario nos mes ta kubrié, bintikuater ora ta presente na detené. I si mi no ta ekiboká, mi ta si e mama por a bisao, pero segun mi awor ki ta detené pa ladronisia di outo òf no. Esey ta, E no a bisa no, paki- no a bisa nada di nada di esey. Pakiko ta será? Correcto. Ok, aparentemente ta pa pa rato inicio. Pero laga nos scucha un rato abogado Desiree Cruz. Abogado Desiree Cruz ta representa y ta asesora e famia, e mama, tata, e famia cu ni maske kico a pasa ta den dolor awor y den tristesa. Nos aki nan pasobra cu mayornan ta tin hopi pregunta riba e morto di nan yu cu a tuma lugar dus cu a pasa den un cel na politiewacht di Shaba pasobra nan conoce nan yu, nan yu ta mucha masha alegre, saludabel, mucha deportista y sin mucho splicacion nan a yama nan bisa nan cu nan yu lo a mata curpa den cel riba djamars ku a pasa. I ta tin hopi pregunta. Un di e preguntanan ku nos kier sa ta, ku nos tin, e mayornan tin ta, i ku nos ke haya kontesta riba dje ta, ku si bèrdat el a mata su kurpa pa kuminsá. Pasobra nos no. no por kere ku esei lo a tuma lugá asina pasobra ku a papia kuné no muchu ratu promé i e tabata bon. I pa e motibu ei tambe nos a pidi pa hasi un optopsia riba e kurpa. Tambe nos tin despues di esei mas preguntanan dikon no por a mira ke esei ta pasa, ku si tin kamara, ku si den e gang por a mira algu. Tabatin e ta meimei di dos otro detenido, si eseinan no a tende algu. Osea nos nos tin hopi pregunta pasobra ku no por sera algu asina aki, no por bai den doofpot, kos kinan ta algu ku mester wòrdu investigá profundamente na kuminsá kon un mucha di dieseis aña por ta asina largu den un sèl. Señora Cruz, e pregunta esencial ta, nan a fuyer e, nos ta bisa, e mucha homber aki, nan a strep tur locual cu eigenlijk e ta nina su curpa, a haña contesta riba esaki? No sa haña contesta riba nada ainda, no tin ningun, mayornan no a haña ningun, ningun contesta, amo a manda mi mi mailsnan pa pa officier, dus pa fiscal y tambe kinan pa landsrecherche, uiteindelijk investigacion mes tuma lugar na Shaba, dus bou di polisnan, y te ainda nos no a haya ningun contesta. Mayornan a haya ningun momento a awor papia cu nan for di fiscalia, dus nos kier sa kico ta pasando y si a search si esey mester a tuma lugar prome cu el a drenta den cel caba. E storia ta cu lo la horca su mes cu un klechi, nos kier sa. Kon esei ta posibel? E sèl bo sa ta chikito. Ya, nos kier, nos tin tin hopi pregunta, tin hopi hopi pregunta mes. Un kos straño ku a pasa tambe ku nan a duna e mama tur su pañanan den un sako i despues nan a kore ku nan a bai su tras ku outo, anto bis'é dami tur kos bèk, anto kita tur e sako di dje, anto e no por a mira ki tin den e sako, kiko ta e motibu. Tur e kos ei ta mustra ku tin, ta parse ku tin kosnan Ku no ta bon investigá ainda nos kier sa kiko por ta pasando. Señora Cruz, kiko ta e prosedura awor aki? Awor aki ta bai lanta un kaso, kon esaki ta? Promé nos hasi petishon pa nos haya kontesta riba nos preguntanan, sea pasa kaba, nos hasi petishon kaba, tambe riba outopsia pa nos por sa eksaktamente kiko a pasa. Despues di esei lo mi palabrá bèk ku mayornan i nos sa kiko nos ta bai hasi. Mi por bisa sí ku nos idea, nos intenshon awor aki ta pa nos por bai mas leu ku e asuntu aki sí. I mi mes personalmente fuera di e kaso kinan mi tin hopi problema ku e, mi ta kere mas abogado tin esei, ku e sèlnan na politiebureau. Nos haya hopi keho di detenidonan ku ta hopi kalor, ta horibel, ku nan ta kai flou, ningun hende no ta bini, ku nan ta keda diasnan kasi sin bebe drechi, nan ta keda grita henter anochi pa nan haya awa, nan ta haya angstaanvallen, nan ta haya de las sorto di kos, ningun hende ta bin wak pa nan. Dus modo di bisa di shete ora di anochi te ke dia siguiente mainta, tur kos por pasa bo den e sèl i nan pasobra simplemente nan no ta bini. I esei mi ta tende di demasiado hopi detenido. Awor nos ta papiando di hende nan ta hende grandi, pero awo den e kaso aki ta bai pa un mucha. Nos sa ku tin verdragennan pa derechonan di mucha ku ta bisa ku mucha no por ta den un sèl di edat i no por nunka ta asina largo den un sèl. Dus p'esei mes tambe mi ta kere esei nos mester pone un stòp na dje. Bo no por tin mucha mas den sèl, no asina largo i bo por mand'é un otro kaminda. Mama bis'é ayer hopi bon na ofisina ta traha hotèl ta traha hotèl i no ta mira. Pa nos hobentut, pa e muchanan, pakiko bo no ta traha por ta un lugar special unda hobennan por wòrdu detení? No tin lugar pa muchanan i esaki ta un un konsekuensia di esei. E ta un reto ku nos tin shonnan no djawo, tin par di aña kaba e Komishon Internashonal di Tortura a bin Aruba i a purba wak e palabra na papiamentu, pero na ingles nan ta bisa nan ta audit, nan ta kontrolá. Kia, tur e wari polisnan warda nos kosta, unda ta warda stranhero tur kaminda i anualmente e raportnan ke nunka ta sali bon i nan ta sali ku korekto. Esei mes ta un di e problemanan, e raportnan aki ta ta bini for di organisashonnan internashonal ku no ta bai bisa ku Aruba ta maltratá preso. Nan ta bisa Reino Hulandes. Anto ta p'esei na e momento ku por ehèmpel minister Rocco Chong ta atendiendo ku Minister di Hustisia di Hulanda pa buska un manera pa Hulanda yuda nos pa sea traha un kia nobo of dreche of algo. Pero Aruba no tin plaka. Ayera por ehempel nos a papia cu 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 ex minister Dowers a papia di sesenta miyon pa bo traha un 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 prizon nobo. Aruba no tin sesenta miyon riba su presupuesto sin nadie haci cu ne na modo di bisa no pa pa bay traha un prizon. E ideal lo ta pa busca un PPP un. Private Public Partnership, kaminda sektor privá, meskos ku nos a traha Watty Vos Boulevard, meskos ku nos a traha hospital òf Green Corridor, bo ta bai por ehèmpel na un Soga, un AIB Bank, bisa bo sa kiko, bosnan fia sesenta mion diseñ'é, konstruyé i mantené pa trinta aña largu, enton gobièrnu ta bai hür e fe bo trinta aña largu. Pero dor ku Aruba hasi Watty Vos Boulevard, Green Corridor. Hospital y e e e cu e mende aki MFA. Dado momento Hulanda bisa Aruba bon bo haci mas PPP pasobra bo bo placa di inversion ta mara. Y na e momento cu ministro Rocco Chong corectamente ta bay Hulanda bisa nan pero rumannan mi tin un problema den kia. Ke men boso por keda bisa mi no por pero e prison ta bay cay riba mi ta bay cay riba hende y mi no tin camina mi no ta cumpliendo cu e organonan y organisacionnan internacional den con nos ta cera hende na Aruba. Y bo por rabia cu Rocco Chong paso e no ta mi amigo, pero na su defensa e por yuda ta asina e kia. Y asina Arthur Dowers a ñe prome, asina defunto Rudy Croes a ñe prome, asina Watty Vos defunto a ñe prome paso lamentablemente na Aruba gobierno no ta hinca placa den prison paso bo no ta gana voto door di traha un prison. Pero bo mester un prizon sí. Pasobra si no, bo ta bai pasa loke ta pasando na e momentonan aki. Ku nos prizon, i mi ta komprendé ku den e rapòrt asta esun di Shaba ta haña un menshon speshal ku e ta un di esunnan di mas malu. Mi no sa si ta dor di bientu òf solo òf e forma òf e grandura. Mi bai den un prizon nunka será, dus mi no por mi por diskutí, pero e no ta bon. I e bèrdat ta ku na Aruba nos no tin un sèl pa mucha. Nos tin sèl. Si Peter kai será, e ta bai den sèl ei. Si Maritza kai será, e ta bai den mesun sèl. Nos tin un sèl pa hende hòmber, hende muhé, mucha, hendenan ku problema mental. Ta meun sèl tin, ta tantu, ta seis, ta ocho sèl tin. Esei, riko, pober, blanko, bruin, kòrá, tur ta bai den dje. Anto, na den desaroyo mundial loke kosnan a kambia. Tin leinan nobo, muchanan mester haña un otro tipo di ko, hendenan burachi ku ta keda den un otro tipo di sèl ku hendenan ku ta detení preveni. Ke men. E koki ta un ko ku kisas loke kabi pasa ki mucha hòmber ki mester bira un momento di reflekshon pa gobièrnu pero tambe parlamento i ora mi bisa parlamento mi ke men tur pasobra aki tin ku bini avp, mep, rais, akshon 21, mas e ta un prizon niun partido tin gana voto kuné pero ta un momento pa reflekshoná i bai Hulanda bisa nan nos mester regla asuntu aki please yuda nos si nos no mag fia plaka dor boso bin yuda nos. Sea fia nos bosnan of trahe bosnan, manehe bosnan, pero e kone ki ta bai keda pasa. I awor ki bo tin un famia den doló, i e doló ta mas grandi, mucha hòmber ki tin basta tempu kaba den problema, famia na buska tur manera pa haña ayudo, i awor e mama tin ku haña e konfrontá ku su yu no t'ei mas, i e no ta sinti ku e kos a bai manera mester ta. Dus awor Landsrecherche ta bai hasi un investigashon mas profundo, pa asina por, loke nan ta bisa na ingles, pa e mama por haña closure. Den lokual ku a sosodé ku su yu stimá. Pasó, mala mucha òf bon mucha ta su yu i un mama hamas ta laga su yu kai. E bo tin ku dun'é e espasio pa e por sa sigur kiko a pasa ku su yu. Pa mal mucha ku e yu por ta, kiko e por a hasi òf no hasi, Bo tin ku dun'é derecho komo mama pa sa i den esei Lansi Shershi mester bai buska kontesta riba preguntanan ku e mama, ku e tata i demas famia tin. Nan ke sa kiko a pasa ku nan yu. E úniko ku nos por bisa bo señora, mener, hopi forsa den e siguiente dianan aki paso e no ta fásil. Tin diesdos or mas 56 minüt den otro informe. Promé ku mi sigui mi ke bisa bo si ku awe ta bo chèns pa bo gana 380 mil florin ku Mini Mega. I ku dos florin mas bo por gana 120 mil florin èkstra ku ta pone un jackpot bira un total di 500 mil florin ora bo kumpra Lotto huntu ku bo Mega Plus. I tambe awe ku Lotto di dia bo tin chèns di gana jackpot di 90 mil florin anto ku dos florin so. Ora bo kumpra bo loto di dia, pidi pa bo Facilito i gana premio cash instantáneo. Si bo numbernan selektá pa loto di dia ta match un di e numbernan di Facilito, bo ta gana e premio indiká pa e number ku bo a match. Abo ta kla tambe pa bira e siguiente miyonario? Pasobra mañan djasabra bo ta bai bisti na Halloween, bo ta bisti na, Elisette ta bai bisti na private, kan ta bisa na sexy nurse. Anto e ora prome ku bo bisti na sexy nurse, pasobra esun ku wak Elisette mañana riba kaya e ta kòrá kòrá ku e e e kon ta bisa e krus blanko den su frenta. Prome ku e sali kaya bai keiru e ta pasa kumpra su loto pasobra mañan djasabra e chèns ku bo ta gana 1.250.000 florin ku loto sinku. Teken ta kosta Solamente kuater florin i bo ta kis bo kombinashon di sinku number ku ta kore di sero un te ku 35 i bo ta pidi asta pa un loko. Si bo no tin bo numbernan fo'i kabes bo ta bisa bo ke un loto loko. Ya bo ta kla pa gana plaka di biaha ku Instacash. Pasa na bo rebendedó preferí i pidi pa bo weganan di Instacash. Loto ta trese un variashon pa tur hungadó i Instacash bo no mester warda pa sorteo. Kumpra i bo ta gana instantaneamente. I tambe kòrda pidi pa bo Multi-X ku ta kosta. Automáticamente e mesun suma ku bo a hunga pa Lucky Tri i òf Katochi i asina bo tin chèns di multipliká bo premio te ku sinku biaha ora ku bo numbernan sali. A bira 12 or mas 58 minüt Maritza Faro Maduro ta huntu ku nos den studio dikon pasobra djobièrnè ta dia di korte i awe tabata un dia largu den korte hopi hopi kaso ta tin hopi sentensia ta tin otronan kasonan ku ta wantá pero tabata un dia Bo sa ku tin bia ta bon pa nos trese esaki padilanti. Maritza tin mas ku 30 aña ta bai kasonan di korte i atendé tur tipo di kaso. Pero tin dianan bo ta topa ku kasonan kaminda ku tòg bo ta bisa manera, Karamba! Bo sa e e trabou aki hopi bia ta hasi nos ku un kurason hopi friu i por ta ora bosnan skucha algu a bosnan ta un shòk pero pa nos ta normal kaba. Pero imaginá bo ku awe tabata un di e dianan ku ku tòg a touch Maritza personalmente. Ta bisa, ey, wow, had ik niet verwacht of mi no ta prepará pa skucha esaki. Pero e ta bisa bo, korte ta un spil di nos komunidat. I Maritza ta sinta semanalmente un òf dos bia pa siman den korte i te nan bo ta mira e spil di bo komunidat, e realidat kiko ta pasa. No loke hende ta kere kon komunidat ta, pero kon komunidat ta di bèrdat. Paso komunidat tin nos su bon hendenan, nos tin nos hendenan bon, pero tambe nos tin nos mal hendenan. I awe ta ta dia di un par di e mal hendenan ei tabata den korte pa skucha tratamentu di nan kaso. Maritza konta mi, kon a bai? Sí, bon dia Patrick. Manera bo a bisa awe ta ta un dia, un dia difísil. Sí, fasioso. Un dia hopi fasioso, ta kosnan ku bo ta tende di nan. Pero na momento ku bo enfrentá nan, bo skucha e detayenan, e tòg e ta e ta un kos ku ta touch bo, apesar di tur e loke kosnan ku bo ta pasa den transkurso di tempu. E kaso di awe mainta ta di un hòmber di 57 aña, e unda ku el a kometé aktonan di abuso ku dos menor di edat, dos mucha muhé. Ku ta nieta di su kasá. E mucha muhénan aki a mester a bai biba seke wela pa motibu di separashon di mayornan, separashon di mayor, nan ta ta keda seke wela kende tin un krèsh. Pero loke hamas nan a pensa ta ku e hòmber aki, ku awendia tin 57 aña, a hasi aktonan baho. Ku dos mucha ku sigur no ta no no por defendé, nos tin ku bisa no por defendé nan mes. Echonan aki a sosodé den e periodo di 2015 pa 2018, ora ku e no solamente ku un di nan, nos ta papiando di dos mucha, un di mucha muhénan awendia tin 15 aña. Y e ta la manda un carta, por cierto, la manda un carta pa huez, unda e ta gradici su tata, kende ta esun cu a dicidi di actua, na momento cu el a conta e tata kico a pasa cune añanan anterior. Y mi e tristo ta cu no ta prome hende cu tawata sa di e caso aki, juffrouw a bati alarma, si ke mama. Pero e mama a disidí pa mantené tur kos sekreto pa miedo di problema den famia, pa miedo ku e ma su mesun mama, e sawela di e mucha i di e otro prima di esun otro víktima, lo por bira malu. Esaki a pone ku e no a bati alarma, e mucha muhé sinembargo dos aña despues a disidí di konta e tata kiko a pasa. Di manera el a bisa e te dia djawe, awe e ta gradisí na su tata kende sí a skuch'é i mesora a kanda e kaminda bay hasi e denunsia. Tempu ku e muchanan kita tin ocho aña, loke ta fiskal a bisa ku e ta kere deklarashon di dos menor di edatnan ki apesar ku hopi aña pasa kaba pero si ora bo bay lesa nan deklarashon E nan tin nan ta similar na otro e detayenan ta meskos nos ta papia algo di ku e hòmber ki a mishi bo ta bisa na pecho un mucha ku ocho aña nuebe aña dies aña no tin pecho la mishi ku nan la mishi na nan parti abou i ta papia di penetrashon di parti patras unda ku bo ta mira tur tur dos ta mucha hende ta bisa nan tur dos ta presente e. Detaye na manera loke adultonan ta hasi, el a pone su parti intimo den boka di un di e mucha muhénan, despues fòrsa e otro. P'e detayenan ku bo ta bisa ku bo ta sinti ai den nan, ora bo sinti den nan bo ta e ta pone bo stoma stoma ta bira di skucha e e tipo di kosnan aki i ku bo ta bisa te ainda nan ta kosnan ku ta sosendé un kousa un tristesa grandi pasobra esaki ta algu ke mucha los biba resti su bida kuné. I e hòmber ki tabata presente den korte? E tabata presente den korte, si e ta será for di yanüari último e ta será, e ta será, e ta bisa, e mes ta bisa, mi tin dies luna será inosente. Pero kiko ta bisa e no hasi nada? Ke men segun e, laga e potret pa mi, segun e e e muchanan ta gaña riba dje? Segun e muchanan ta gaña. Tur dos mucha ta gaña? E ta bisa tur dos mucha ta gaña, nan no ta gusta kisas ke ta ke wela, entonces esei ta e motibo ku nan ta gaña. Pero mester bisa tambe cu tin un otro testigo, un omo di muchanan, cu un dia a yega cas trimpan, a yega haya e e homber aki acusado den cushina cu un di e menornan, anto e ta ta frega su curpa riba e e mucha. Anto e omo aki mesora a yama su ruman muhe, bis'e bini pa nan papia. Nan a surgi, e nan e muchanan mes a declara cu nan a scucha con e omo ta ta conta, nan ta un pelea grandi, pero na final e mama no a bay haci denuncia tog. Y e situacion ta bisa cu a perdura pa algun basta luna, un aña ni. Esey nan ta pone acusacion entre periodo di 2015 y 2018. Sí. I kiko i kiko nan ta pidiendo p'eu? Awoki nan nan fiscal ta bisa cu anke cu tempo a pasa bo tin manera nos ta papia awor bo ta bay hopi riba steunbewijzennan loke cu kende e muchanan a conta si nan declaracionnan ta similar y fiscal a bisa den e caso cu e no tin motibo pa duda den loke e dos muchanan ta declara. I ta i bo tin di otro banda bo tin e omo ka yega i konfrontá e deskubrí e hòmber ki kaba den un situashon fasioso ku un di su sobrinanan. Pa tur esaki e ta kere ku e pruebanan ta sufisiente ku por pidi un kondena di seis aña pa e hòmber aki ku ta Duque, Fernando, nan ta yam'é Fernando Duque di 57 aña. I bon. Mi tin ku bisa bèrdat, durante e tratamentu e kas e hòmber no a mustra ningun emoshon. Ta para riba ke no hasi nada. No hasi nada. I esei for di su promé deklarashon el a bisa esei, anto esei tambe mi ta kere ta motibu ku durante e tratamentu di e kaso no ta tin sentido hasi e pregunta pasobra e ta bisa ku e no hasi nada. Na final e ta bisa tur e kos ku ta un falsedat, e ta dies luna será pa algu ku nunka mi a hasi. Mi no hasi nada, semper mi a stima e yunan di mi kasá den e bintisinku añanan ku mi tin ku mi kasá. Kisas nan no kier mi mas einan i kisas nan no kier mi ta serka di nan wela. Esei ta e úniko palabranan ku el a bisa na final. Promé ku nan sera tratamentu di e kaso. Aki dos tres siman tin sentensia. Aki tres siman tin sentensia. Tin sentensia. Bo mainta tambe Patrick ta tin un sentensia den un kaso, mi sa si bo ta kòrda nos a papia un tres siman pasá. Un hòmber bintitres aña a tene relashon ku un menor di edat. E te di dieskuatro aña ku el a bisa ku el a kere ku ta dieseis aña tin. Awe mainta hues a lesa sentensia di un otro hues ku ta tin atras di e kas unda el a bisa ku e a haye kulpable pasobra e mes a bisa ku e ta El a pensa, aunke mucho bisa ke tin dieseis aña, el a e no a kere el ke tin dieseis aña, enton e ora hues bisa den su sentensia, si bo mes no a kere, bo mester a bai averigua i no tene relashon kuné te pa sak'é na estado tambe. I el a bai di akuerdo ku loke fiskal a pidi, ku ta es loke nos a kuestioná bai a haya straño ku ta el a haya bintikuatro luna, di kual diesinku luna ta kondishonal, ke men solamente mester sinta nuebe luna so i praktikamente no ta muchu tempu mas. E ta será ainda? E ta será si ainda. Pero nuebe luna no ta nada. Ainda bo ta kita indera di? Mi ta seis luna so bo ta keda? Ta keda mi sa si ku segun mi un luna e tin, segun mi, mi no si mi no ta kibata un luna so mas e tin pa sinta. Anto el a tene relashon ku un mucha sa ken estado? Sa ken estado. Menor di edat. Hopi tiki si. Pero ya, nos no ta hues, pero en todo kaso mi ta kere komunidat ta apresiá esaki pasobra pa un hende bo ta bai man duro, pa e otro ménos. Mi ta kòrda defuntu abogado Chris Lejuey bisa nos un bia den un kaso nos a entrevist'é, e di e lei ta bisa e hòmber òf e persona ku drumi ku un menor di edat bou di dieseis aña. ta kastigabel pa lei. Punt. Ta kòrda e palabra di Chris Lejoy defuntu pasobra e di e no tin un kòma, Patrick. E no ta bisa manera, pero si e mucha muhé mi a busk'é, òf no, pero si e mama mi tabata ke, òf si e mucha muhé tabata hopi sexy, òf si e mucha muhé gaña, e no tin kòma. E ta gewoon ba drumi ku mucha bou di diesshete aña bo ta kastigabel, bou di diesseis bo ta kastigabel pa lei. Punt. Kla. Ken ku bo ta, ken ku e mucha ta. Ke men e responsabilidat ta riba e mayor di edat pa perkurá ku no buska mucha yòn ei ariba. So bo ta kore riesgo ku nan por a gañá bo of lò. Anyway, Pero bo ta wak un kara di straño. mucha ta yòn tambe ta kuestion ku bo tin ku no Ya. yega hinka. No. Bai buska informashon. Promé, pidi e su sédula. Anto Wimmer di e p'e tin un kaso basta grandi, nos ta papia di un kaso di intento di asesinato. E ta algo ku bintikuater ora tambe a a a publiká riba dje. Mucha un hòmber ku a maltratá su kasá, maltratá su yu di kuater aña, maltratá dal un beibi di un un aña den muraya huntu ku e mama. E Ta kual esaki? E ta un Sandey Shaderick Maduro. Ok. Esei bo ta kòrda despues ta tin un el a hui for sitio ta tin un persekushon nan a bin haye segun mi na Santa Cruz Macuarima un kaminda di banda nan e trasan pero a tarda un rato di pasobra el a despues su hizo acto el a hon bandona sitio awe awe nos ta bai aki rato entre dos mas o menos un ora y medio ku dos entre un ora y medio ku dos ora y medio e tratamento ta kuminsá mi ta kere probablemente den oranan di atardi nos lo tin mas informacion. E ora di sentencia ta bay cay. No, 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 nan tin, Tratamento. nan tin tratamento. Tratamento di caso. Awe ta in basa, ta tin e caso di Bulgaro, nan come di haya cu droga, pero cu nan a pos, mester a pospone pasobra manera ora cu tipo di hende nan worde deteni, ta un, mester busca traductornan te for di Hulanda, mester tin online, mester bay riba traduccion. Awe mainta tin un profesor nos a con pa conecta riba e linea, pa cual. E mester a para tratamento di e caso y pone pa otro siman djabièrnè dies or, sperando cu e ora y tur e conexion cu Hulanda lo ta cla, cu e traductor cu e tratamento di e caso aki por tuma lugar. Y banda tambe ta tin mainta e exportacion, intento di exportacion di droga di hariña. Ok, si, esei ta bay Hulanda. Bay Hulanda. Bay Wernet, toch? Si, Kendrick Wernet. Apesar ku e ta bisa ku e ta inosente sa nada, awe korte a haña kulpable. I el a haña? E kuatro aña ku fiskal a pidi. Kuater aña den Kuatro aña prishon. ku fiskal. Kuantu el a haña? Treshen kilo? 175 kilo. Imagina bo, Aruba ta importá hariña di Hulanda. Anto eri Aruba bai eksportá hariña ku nos mes import'é, anos a eksport'é bèk pa Hulanda. Mi ke men, eigenlijk pa bo ta ladron tambe bo tin ku bai skol ruman. Paso fe momento bo ta bin manda. Magina bo ku Aruba ta bai eksportá kòfi pa Colombia. Mi ke men e duanero ta wak i ta bisa, hey, hey, wara, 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 wara. Mi ke men, hallo, hallo. Hariña di Aruba. Di Hulanda. Ta bin Aruba. Aruba, e hariña bin di Hulanda, bin Aruba, anto nos ta bai eksport'é den avion, no den barko. Den avion nos ta bai mand'é bèk Hulanda. Mi ke men e kachó asta Firulais ta bai hore droga ei den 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 hariña. Mi ke men e duana si pup! Control, kachó, bingo! Ate mi chòm será awo i e ta bisa ku e no ta sa nada. Ora e kier a manera segun mi tira e kulpa riba e kompania di hariña di Aruba. Pero fiskal i e reshèrshenan di e departamento di polis huntu ku e duana reshèrshe hasi un tremendo trabou. Dikon? Pasobra Kiko e chubatu aki hasi? El a kumpra hariñanan bèrdat for di kompania na Aruba. El a kita e e Kosí? E kosí, anto el a yen'é ku kokaina den e hariña, anto kos'é di nobo. Pero wak tin biaha no, e reshèrshe wèrk un trabou, e ta kreativo no. Pasobra e reshèrshe nan mester a bai kumpra òf buska hariña nobo, bin ke verpakking, ke paki, anto pone banda di e paki di Kendrick Wernet pa nan mira ke el a usa un otro kosí ku un otro koló di e hilo. Ta riba e hilo nan a bini para, ey wanta, esaki ta otro koló. Anto e nan bai bek na e kompania bisa, esaki ta e úniko hilo ku bo ta usa? No, esaki ta e úniko, bin wak e mashin, tal koló, tal hilo. Pa tanto aña ta esaki ta, ah, anto nan bin wak no, bo a berdad bo a bay cumpra na Aruba pero bo a pone un fake hilo, do alsof cu no, bo a cumpra e fabrica pa mi hiba e fabrica bek, lugar tin dje ta ta yena no, y no tin un nomber y un adres di esun cu ta tum'e na Hulanda tampoco, ni un tal, mi ta acorda un nomber, nan ta bisa un nomber cu e sa ken e ta. Un tal Nicolas, Nicolas. Nicolas. Poterson. Ta con bo ta bay manda. Droga pa un tal Nicolas. Ruman, awel, un tal Kendrick ta bay sinta hoy, esey ta locual ta pasando. Nan a pidi cuater hues a bay di acuerdo pa cuater aña di castigo. Bo tin e caso di Belastingdienst tambe, to? Aha, ontneming di señora Filomena Maduro. El a worde haya culpabel, segun mi ta un luna pasa. Mi despensa mi, pero fo'i cabeza hoki mi ta Acorda acorda castigo. sentencia, ok. Pero si e ta ta un sentencia di trinta y pico luna. Esey ta nifica cu lo mester bay kia. E mester bay bek kia, bay sera. Pero for di abogado Desiree Cruz mi por a comprende nan a sali fin nan tegan apela apela di biaha y awor aki trobe pa ontneme di nos a papia di un suma cu por a prueba di 60 mil anto esey tambe nan a apela di biaha el a apela di biaha. Marisa kisas ta bon pa bo splica e comunidad e diferencia entre e prome caso cu e di dos. Pasobra e prome caso ta pa e parti penal. Cu ba horta placa di belasting, ba horta placa di pueblo. Dus e señor aki ta traha na belastingdienst, anto e ta atende cu e placa cash. Ke men abo di paga bo number di auto, abo di paga belasting, BBO, BAZV, anto bo ta bay paga. Ento e placa cash, pasobra masha poco hende ta paga cu cash, mayoria hende ta paga cu check, cu transfer, tempo aya no. Pero e cash, e señor aki ta tin e trabou na ultimo ora cu tur hoofdkassier, tur hende tin tur cash, e cash cu tin cu bay banco ta pasa via dje. Anto eri huntu nan ta manda mil florin pa banco. Anto e ori e ta ora ku e kompania di bin buska plaka di biega e ta manda seishen. Te ku e kuatershen hala un banda. Awor e nan obviamente tin un brech den e kontrol paso banco mester manda bisa belastingdienst ey ama e seishen. Pero e nan ta tin un manipulashon ku mas hende ku tabata koperá pa pa hop demasiado tempu. Si mi kohe un par di aña. Ke kota ta bai suave no. E plaka ku nan ta manda no ta loke plaka ku e otro hendenan a manda. Ke men banko ta haña ménos, anto e nan ta tin un ta kere un trabou pa spera den futuro. Baho ki belasting no tuma cash mas, ke men tin problema mas, pero pa por a rekonsiliá e plaka ku bo ta manda i loke banko ta manda bisa bo mas haña. Anto, pero nan ta papia tempo di riba mei miyon, hopi plaka, 800.000. Pero awoki loke Maritza a splika ta ku legalmente loke nan por a prueba, ta apenas 60 mil. Di e ontneming, no? I den e ontneming ke men ba haña kastigu di prizon pa loke ba hasi. Esei ta A. Pero B, e plaka ku bo hòrta bo tin ku paga gobièrnu bèk. Nan ta bin pa e plaka. Anto nan ke kita 60 mil florin for di señora, nan yam'é un ontnemingzaak. Ayora nan ta bai wak bo kas, bo outo. I den e kaso aki, señora ke tin hopi aña trahando pa gobièrnu, esei ta e parti doloroso. Nan ta poniendo beslag riba su penshun. Pasobra el a spar toch? Ora bo traha pa gobierno bo ta paga APFA tur luna, pa ora bo hasi 65 aña bo haña bo sèn bo haña bo sèn tiki tiki. Pero ora bo hòrta, nan ta tira beslag riba bo fondo di penshun. Ke men ora bo bira mas grandi ku bo baha ku penshun, ta ku plaka e Edwin Jacobs so bo ta biba ku e SVB. Mi sa kuantu ta, 1200, 1400. 1200 pa un persona. Persona. Pasobra e ora e plaka èkstra ku bo a spar òp di bo bo añanan ku bo a traha komo ámtenar, Nan ta purba kit'é fe bo den un ontnemingszaak, pero awe nan a konden'é na 60 mil florin. Sí, hopi hende lo pakiko di e diferencia. Juist. Pasobra den e, segun mi e ultimo ora ku a trata e ultimo biaha a keda a demostrá ku e bisa bo tin ku bai wak, mester prueba i anan bèrdat tin un punto tres ku a desaparesé. 1.3 miyon. Aha. Anto ora bo bai wak kinan bo ta wak kuantu el a haya riba su kuenta di banko. Cuanto a transaccionnan ta tin via su cuenta di banco y cuanto entradanan tawata ta. Nan ta por ehempel a bay casino, nan ta wak de, nan tin dato. Anto eynan nan ta pone den balans wak e diferencia y eynan solamente por a yega na e suma ey di e diferencia cu. Pero Marisa di 1.3 miyon pa 60 mil florin ta nada. Dor, si si. Ke men ora ki e señor ki ta hasi? Ta koy e plaka Dor ke cash. ta cash. Anto ta bay casino con e cash. Ke men e no ta deposite riba su cuenta. No. Ah no, señor ta basa bi si, e ta basa bi. E ora ku ta bo tin e transakshon cash, e cash e ta mas difisil pa bo trace e bek ku ora ku bo tin e riba bo kuenta. Nan ta bisa den e mundo di investigashon nan ta yama e koe follow the money. Pero si bo no pone riba bo kuenta di banko e ta bira difisil pa bo sigui e plaka pasobra ma koe e plaka cash. Ma bai anochi casino kuné, ma gamble, ma haña na dollar, mi ta ward'é, mi A no ta menos pone ke riba el mi a kumpra kuenta. un auto kuné, anto. Òf el a kumpra un auto cash. No, pero e ora no ta bisa bo tin un auto di unda bo a saka e plaka. Juist, pero bo no haci prueba. Pasobra si Mester ta prueba, cash, si, mi ta pone riba korekto. mi nomber, mi ta laga awe bai kumpr'é pa mi, mi ta laga otro hende bai kumpr'é, Si otro hende kumpr'é, nan no por Nan no prueb'é. por prueb'é. Di e 1.3 miyon ta 60 mil so nan por prueba. Ku a pasa riba su kuenta di banko, enton esei nan ke kita for dje dor di wak si nan tin kas òf òf kiko e tin òf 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 riba su penshun porque tende aki ku gobièrnu bo ta bo sa señora bo ta traha na belastingdienst bo sa storia di belastingdienst to nan a skibi un lei bisa dos derecho i dos obligashon tur hende tin na mundu un ta muri i di dos paga belasting bo no ta skapa ke men bo sa ta kampion pa kobra hende belasting ora bo a kere dia di bo nan tin kobra bo ruman nan ta bai Te final pa cobra e placa cu a somenta, pa ta 1.3 miyon somenta, awor nan ta bay trae 60 mil, ke men ta keda un miyon doshen cuarenta, doshen mil y cuarenta mil florin cu nan tin cu bay busca ainda mira cu tabata cash y a somenta den nada. Mi ta si señor a cumpra auto, si el a cumpra cas, el a biaha cune, el a gast'e na conan cu no ta inmobilario, cu ta inmobilario, cu no ta cona cu bo por pone man riba nan manera un cas cu un auto, un propiedad. Si no lo usa placa di bo belasting, cu abo ta paga belasting, anochi ta den casino cu ne ta drei riba roulette, brrrr, pero tur fiesta tin su final y esun di e señora tambe a yega lamentablemente. A bira un ora mas diesnuebe, nos ta cla? Si, nos ta cla. Nos bai bay corte, siguiente caso nos na corte. Maritza, éxito awe, bai poco poco. Tin un ora mas diesnuebe minuut. Ku ta ora eksakto kinan den studio. Mi ke informá bo ku awe tabata un dia importante i un dia históriko tambe, asta mi ta kere pa kuerpo di bombero. Dikon? Pasobra awe a bin tres trùk di bombero nobo nobo di e marka Rosenbauer. Nan ta yama nan mes, nan ta yama nan Cargest Fire Truck Builder Mundial. Nan tin dieskuater fábrika rònt mundu, esta e marka Rosenbauer. Awe Aruba a haña dos autospuit di mil galon y un tankwagen di 3000 galon. Y e proyecto aki ta un proyecto cu a costa gobierno di Aruba no menos di shete miyon florin. Ainda falta un laderwagen cu nan mester bestel ainda. Ta bon pa menciona cu awe nos a conversa cu Johnny van Meteren, un bon amigo di mi tata defunto. Johnny van Meteren tin 28 aña ta bende gobiernonan auto di brandweer. For di aña 1996 el a percura y a para garantia tempo riba e partinan tecnico mester a bin pa train personal di di cuerpo di bombero pa drecha algo cu a mester un specialista pa haci trabou. Tambe el a bende cuerpo di bombero di Corsou y tambe brandweer di aeropuerto di Corsou. Tambe el a bende e trucknan aki den pasado cu e islanan bes y tambe y como tal Aruba tur seis isla ta cumpra truck for di e compania NASA. NASA ta e compania di Johnny van Meteren y mester menciona cu e proyecto aki ta un proyecto hopi grandi y Atrobe nos ke felisitá gobièrnu i den e kaso aki ta un proyekto ku a kuminsá for di tempu di Minister Andin Bikker, pero Minister Rocco Chong a kaba ku e e trabou aki i ora kos ta bon mester menshoná kos ta bon i esaki mi ke felisitá gobièrnu i e mandatario i brandweer ku nan tres trùknan nobo mester di dje. Un ta aki tin politik, pasobra aki ora bo kas pega na kandela, bo no ta wak kua partido tin paketa. Brandweer tin ku bin i te awoki, prome ku e trùknan ke yega, nan mester spuit pif paf pa e trùknan por start. Magina bo, bo kas ta na kandela, vlam ta bai ku bo dak, anto na tanki flip e gainan ta pfffff pa e trùk por start. No ta normal ke men. A yega momento mi ke men fe aña 96 di defunto Watty Vos na bin ku truck a bin ku shete ocho truck e tempo i ta mesun meneer aki Johnny van Meter. Despues tur gobierno ke sigui a kumpra un, a kumpra un, a kumpra un, al final no ta kumpra sufisiente pa por tin un un flota nobo. Awoki a yega un momento ku tur a kuminsa daña, Lisa, anto e e e e e nan ta renobando nan i den e kaso aki a bin tres. I ta bini un mas na kaminda. Por tanto, e ta, e ta, e ta sufisiente pa ful, pero por lo menos nos ta yegando na un kaminda ku nos mester yega pa loke ta e parti aki di, di trùknan nobo pa kuerpo di bombero. Un bes mas, un palabra di felisitashon na kuerpo di bombero i na gobièrnu pa e atkisishon aki, pasobra nos mester di dje komo pais. Brand aeropuerto masha bonita, KLM ta ba, JetBlue, American Airlines, United, tur, Avianca, Wingo, Copa, tur ta bia ta baha. Nos mester tin un bon cuerpo di bombero stand by y nan mescos pa e pais tambe. Nos ta bin cu hotel nobo, nos ta bin cu mas condominio, mas cas. Cuerpo di bombero mester tin mas material tambe. So cos por pasa. Mas hende nos tin, mas cas, mas chance, mas riesgo. Anto bo kier tin un cos. Bo ta yama nuebe diesun y den tres cuatro minuut tin un brandweer para dilanti bo cas cu un hos cu tin awa conecta na dje. Pasobra nos ta kòrda den pasado, brandweer ta yega, bèrdat, ora nan saka e hos, mas awa ta spuit riba kaminda ku ta spuit riba bo kas. Ke men tur e koni ki ta pasobra falta di mantenshon i awoki nos ta hañando, nos a haña awe mainta. Nan a pasa dilanti mi kas bou sirena. Ke men Ròkòchòn ta ta keda sigur ku Patrick sa ku a bin Truck nobo di brandweer. Claro Rocochon fe aña 96 tempo Watty Vos a trece e car e e e flota di mas grandi di brandweer den historia di Aruba Patrick Paskel ta tey. Ke men awe trobe na pasa dilanti cas ta ponton woo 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 y mi ta hopi contento pa nan pasobra pa nos tur pasobra ora di candela ta ta e momento bo ta mira con importante un bon cuerpo di bombero ta. A bira un or mas binticuatro minuut. Richie, yuda mi cu par di propagandanan y aki rato nos ta bin bek pasobra nos tin papia cu bo riba Do It Center. Nan ta preparando pa e fin di siman aki pasobra e fin di siman aki ta dos cotin. Bulamento riba basora pasobra ta weekend di Halloween. Ta hopi hende ta bay hunga heks e weekend aki. Ke men zorg pa bo basora ta un basora fuerte, un basora. Ku por karga un heks riba dje, pa boso por bula hunga Halloween, hunga heks e weekend ki, pero prome ke esei bo tin ku bai stock, anto Do It Center ta kla pa bo. Ki rato mi ta konta bo. Digicel, kora bon, Digicel tin su diferente oferta awor aki. Kaminda bo Netflix data awor ta inkluí stream unda ku ta i ki ora ku ta ku bo Prime Bundle ultra di shete dia, mas i mas minüt i tambe nan ta rifando diesinko telefon selular. Esei ta Digicel. Tambe mi kier a bisa bo ku awor aki mas fásil no por pa bo mèld zik via SVB. Mi SVB trahadó mobile Tei pa bo meld AO awor aki den un forma mas fácil. Aruba Plastic Surgery and Aesthetics Clinic di Dòkter Patrick van der Linde ta reconstrui, e ta un ciruhano plastico y ta profesional den loke ta reconstrui etc. Y haci trabounan cu abo tin biaha kier haci cambio na bo curpa. 582. 2249 bo por hasi yama nan pa hasi un sita pa asina bo bo tambe por participa. Tambe mi ker acorda bo ku Sabaneta ta bai ta e siguiente eh, actividad di Limpi Limpi. Pa bo separa y trece bo desperdicio. E ta dia no 4 di november na veld di Undesa. Esaki ta loke nos tin pa bo. Tambe Oxi Plus bo por haye na Aruba den tur botica. Y tambe na Hulanda riba oxyplus.nl. P'esei mes, bo tambe ke biba bon, bo ke biba largo sin ningun complicacion, dale Oxyplus y cla bo ta. Partido Raiz tambe tin su rifa di auto. Nan tin un fundraising y abo por sostene e fundraising di Raiz pa bo gana un auto electrico. Esei ta cu Partido Raiz su fundraising. E primito pest control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó. Nan ta yuda bo, nan ta bende bo insecticida na nan kiosko na Dakota pariba di Nagico ku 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 Subway pariba dje einan nan ta situá nan tin un kiosko i nan ta kla pa yuda bo tambe ku e e e insecticida ku ku abo tin mester. Abo por yama nan, nan ta yuda bo tambe 588 4000. Wine and Dine den su restaurantan. Pasa bishita un dje restaurantan di Wine and Dine, Mumba, Hadicurari, Salt and Pepper, Fishes and More, Surfside Beach Bar, Café de Plaza, um, Ke Pasa, tur esei bo ta haya di e restaurantan di Wine and Dine. Tremendo restaurant. Tambe mi kier a bisa bo ku Mi kier a bisa bo ku Dental Solution awor aki ta e solushon pa bo dentadura. Bo ke smile, awel e ora ta problema. E ta masha fásil mes. Pasobra nan ta zorg pa bo tin un bunita dentadura ku implante, e tur esakinan nan por hasi pa bo, un korona di porselana. Yama nan libremente i nan ta kla pa yuda bo ku nan servisio. Bo por tuma kontakto ku nan na 585 32 55. Gloria ta warda riba bo. Kòrda bon, Gloria ta warda bo pasobra bou di un dak aktividat t'ei na kantidat. Esei ta. ku Gloria. Bo wak movie na Gloria. Bo por kome na Olive Garden, na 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 PF Chang. Mainta trempan bo por sinti nan trankil ku bo wifi. Nan tin wifi pa bo. Bo tin Starbucks, bo bebe bo koffie, bebe bo te, un desayuno, bo tin Lettuce Eat, bo tin tambe Pizza Pizza, bo tin ice cream, bo tin Stay and Play pa muchanan hunga. Tur esei ta parti di loke bo por haya aya na Gloria. P'esei mes bin trempan, bin den un grupo, bin den amigonan etcetera y pasa rato dushi. Ban topa na Gloria, ban wak un movie e weekend aki of e siman ki ainda bo por pasa nan y nan ta warda ariba bo. Airtec tin e airco Ku abo tin mester. Den playa aki na Curristraat dos, patras di Arcoiris Kleuterschool, einan Airtec ta situá. Kumpra bo airco, nos por deliver tambe, yama nos 583 9944 i nos ta trese airco di Airtec kaminda ku abo ta i bo ta paga ora ku nos yega ku e airco. Apex, kaminda ku bo mester kumpra bo cement pa bo hasi bo trabounan di konstrukshon. Nos mes ta empaketá e cement. Tambe na Apex bo por kumpra pavers, bloki, santo, etc. Y nos ta hib'é pa bo tambe. Esey ta na Apex na Barcadera. Post Aruba NV. Post Aruba NV tin un servicio di curir, bode, un servicio corporativo pa bo negoshi. Bo ta buscando un compania pa haci trabou di curir, bode pa bo? Awel e ora ei laga Post Aruba NV cu su profesionalnan handle esaki pa bo. Bo por tuma contacto cu nan na 592 0804 I kla bo ta. Blossoms tambe ta warda bo. Blossoms ta keda na Palm Beach. Bo por bin ku bo famia, bin ku amistatnan. E mesa ta peyaki. Bo por sinta kome na un mesa trankil òf bo ta bai na mesa ta peyaki anto bosnan mes ta kushiná sam sam ke koki. Fresco, cuminda hopi dushi y enjoy e momento di locura ora cu nan ta cushina. Hopi dushi mes. Bai Blossoms e dianan aki anto disfruta. Bo por yama nan tambe y reserva pa asina bo tin bo luga sigur sigur aya na Blossoms ora cu bo bai come. Un seis cinco ta e number di forense. Si bo ta envolvi den un accidente yama un seis cinco. Nan ta documenta e accidente y ora bo yega na bo seguro Tur informashon, tur potrèt tei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na Forenses un seis sinku. Smart System Security tin bo alarma i bo kámara di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 5884259 Nos tin patruyanan riba kaya tambe ku ta yega mesora na momento ku e alarma aktivá. Esei ta e servisio di Smart System Security. A to Z Roof and Home Restorations No laga awaseru ku ta biniendo bira un problema pa bo kas. No laga awa basha den bo kas kousa daño na bo propiedat. P'esei mes, yama ekspertonan di A to Z. Nan ta bin, nan ta yuda bo i bo por yama nan na 741, 48 dies. Awoki nan tin un kampaña ku 10% di deskuento ariba loke ta e trabounan. Yama nan awe na 741, 48 dies. Laga nan bin chèk bo dak di kas promé ku ta lat. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku abo tin ku yama pa nan yuda bo ku un truck pa hiba bo container di un lugar pa otro. No esei so, tambe na Atco Heavy Equipment nos tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, etc. Etc. Tuma kontakto ku nos awe. Setandesta di Office Systems, Si, nan tin e stul perfekto ku bo por sinta oranan largo sin ku den futuro bo ta sufri di lomba. P'esei bai na Office Systems, bisa nan bo ke un stul di sit on this i otro materialnan, otro kosnan ku nan mester ta produktonan ku bo mester pa bo tin un administratie up to date, bo ta haya tur na Office Systems Aruba. Nagico ta seguro ku nunka ta laga bo na pia pasobra una bes bo bira kliente di Nagico ku bo sigura bo vehíkulo, awal e ora ei bo. Si algo pasa ku bo vehíkulo riba kaminda, un aksidente, sera yabi, flat tire, outo no ke start, etcetera, bo ta yama un nuebe uno, esei ta e number di emergensia di Nagico i nan patruyanan ta yega mesora i nan ta traha bintikuater ora pa dia, shete dia pa siman. CarQuest ke recorda bo cu nan ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto, oil filter, fuel filter, air filter, wiper, tapijt, pito pa auto, bombillo, bin na CarQuest. Y si abo tin un auto cu ta para, un vehiculo cu ta para, bo no ta haya pieza na Aruba, nos ta order e pieza pa bo, pa asina ora e pieza yega, bo coy core ta subi caminda bek. Fast Ticket and Branch ta caminda cu abo por book bo ticket pa bo bay biaha. E ta keda pariba di Wendy's Boulevard pa bou di Digicel Boulevard. Entre dos lugánan aki bo ta haya Fast Ticket and Branch i e personal ta kla pa duna bo un kontakto personal asina ki sinta bo dilanti i yuda bo pa bo kumpra bo ticket. Meskos mi kier a bisa bo ku ku fast tin un avion ku ta hasi e servisio di Inter Island Express. Nan ta hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. 588 06 40. Eco Gas tin bo bòter di gas. Si na tanki flip bo ta pasa na drive thru, paga na bentana, sigui bo kaminda, anto e ora ei bo ta sigui bo kaminda i patras nan ta saka e bòter pa shifa den outo, nan ta pone un bòter, nan ta pone un bòter yen pa bo mesora. Esei ta ku Eco Eco Gas. Bon servisio, tremendo, esei te. I Kampion ta warda bo pa e piská. Pasa un rato, Kampion Self Service ta warda ariba bo pa bo haya bo piská fresco manera semper. Diabetes ta pone bo drumi mal beis, bo ta kambia di karakter, bo no ta sali un kaminda, bo ta pleita ku tur hende. Oxyplus a kunsa den mi bida dos aña pasá. Momento ku Oxyplus a kunsa, mi a lanta for riba kama bèk, mi a haña mi bida bèk. Esei ke men Oxyplus ta traha pa mi, i si ta traha pa mi, ta traha pa bo tambe. Mi ta konsehá tur hende us'el, foral e diabétikonan, fuera di yuda den otro kos, duna bo energia ku bo mester. Bida ta masha dushi, ke mendi lanta, ban, pele i nos ta usa nos Oxyplus. Bo ta traha? Bo ta inscribi na SVB? Awel, e app Mi SVB Trahador ta pa bo. Check e out den Play Store of App Store, download, registra y haña bo informacionnan personal di SVB den bo plan di man. Mi SVB Trahador app wak pa bo tine. SVB, siguridad pa Aruba su comunidad. Paranda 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 di Balashi Paranda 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 di Fin di aña no ta un fin di aña sin e paranda di tur paranda. Paranda di Balashi! I djabièrnè tres di novèmber Yen Yen Bar Restaurant lo ta yen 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 di ambiente ku grupo di Betico, Rincon Boys i Su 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 Tsunami! Hey! Bucket specials all night long. Bag and Strips, the original dog treat of Halloween ta presenta Bestial Halloween Dog Costume Party. Prepara bo mascota su costume y join nos djasabra 28 di october di 5 di atardi te cu 7 or di anochi. Tin premionan cash p'e prome lugar, hopi regalito y Bag and Strips Treat pa bo cachó. Purina Pro Plan ta invita bo registra awe mes na Bestial Pet House y celebra Halloween cu bo cachó hunto cu Bag and Strips, the original dog treat of Halloween. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo. Desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente grátis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, Desperdisio di konstrukshon resiklabel, green waste, desperdisio mesklá i bishitá trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo kurá i Aruba limpi limpi. Bo desperdisio ta bo responsabilidat. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi! Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via Plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28, tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! E kalender 2024 di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Adkerí esun di bo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na sinku seis kuater sesenta shete tres. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe na e kuenta ocho trinta sesenta kuater sero uno. Yuda bo tambe kumprando un òf mas kalender di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan kumpli ku nan meta di por rekoudá un bon fondo. Ey, mi tin bo atencion? Sigur? Awel, Digicel ta regalando diesinku iPhone diesinku Pro! Pa gana ta facil, si bo ta prepaid activa un Prime Bundle Ultra nobo y pa cliente postpaid, upgrade bo plan of sigui disfruta di e plan cu bo tin. Tur siman lo anunsiá tres ganadó. Bo ta ready pa bo gana un iPhone diesinku Pro? Awel, bo sa! Digicel, mihó konektá! A bira un or mas 38 minuut aki nan den studio di Enfoke. Manera pa bisa bo, nos ta drentando tiki tiki e fin di siman di Halloween. Aunke Halloween ta Djamars, no? Dia 31 di oktober, pero na Aruba bo mesa, no hay lagi ku ay bai zomaar, ke men fe djabierna kaba, awe bo ta mira ku tur hende ta bai trempan, ba bai shmeng, ba bai prepara kara ku kabei, ku kiko, ku buska disfras, ku ki. Awo, bo mester ta di akuerdo ku ni tampoko, no? Bo tin hende, ah, mi ta kere de koi, ta koi diabel, ta koi kiko, ta koi tòrna, ta koi. Skucha, kada ken tin nan gusto. Abo ta gusta otro ko, nan ta gusta otro ko, mucha yònan tin otro tin otro kreensia, nan ta nan ta kere ku ta un bon momento pa sali etsetera ke men tin masha hopi evento e fin di siman aki tur rònt di nos isla, tin hopi preparashon, pero nada di ber ku Halloween, pero den e kaso ku Do It Center tambe ta preparando paso E tempu di fin di aña ta yegando, anto den e kaso aki nan a lansa awe, aki nan den enfoke nan ta lansa un produkto ku nan tin nobo nobo riba merkado i segun Lisha Coffee ta konta nos aki nan ta un kos kompleto, nobo i e ta bai dal duro. Konta mi. Kon bai? Felis tardi. Bon Sigur tardi. ku si. Era un serbes nobo ku nos a kaba di introdusí, el a yega serka nos un dos siman pasá. Mi por bisa te awo loke ku a Hala atencion di mayoria hende ta e tremendo prijs cu nos tin, e ta 57 nuebe nuebe pa miembro. Dus na mi ta conseha bo si bo no ta miembro ainda, bira miembro na Super Duet Center pa asina bo por haya e special prijs aki di e serbes nobo. 57 99. Na chines nan ta yam'é kachi 58. Anteori e ta un di Bélgica mi ta imaginá. Sí, no, e ta un ku ta bin di Spaña, serbes ku ta Spaña. bin di Spaña. Manera m'a menshoná, m'a konta, e ta 250 mililiter, dus e ta mas grandi ku mayoria serbes ku nos ta bende aktualmente ariba Aruba. I dus ta sekermente e tin mas hopi den dje ku mayoria serbes. E ta 4.9 por siento di alkohòl i atrobe E prijs, e prijs ta lo e ta e serbes mas barato na Aruba. Ki ora pa ki ora boso ta abri na Duet Nos Center? ta habri di ocho or di mañana te ku nuebe or anochi, si ta na Shaba, i si ta di djaluna pa djasabra, i djadumingu nos ta abri di nuebe pa seis. Nuebe or pa seis or di tardi djadumingu. Ke men awe te ku nuebe or di anochi, djasabra te ku nuebe or di anochi, i si djadumingu ainda bo mester te ku seis or di atardi na Super Duet Center situá na Shaba. I awor Liesje bo meo bisa nos na ki bo ta bai disfrasa e weekend ki? Mi tin ku pensa ainda, tin diferente options. Si? Si. No na hek si, no? No, esei ta esun normal. Esei ta normal. Esei ta normal. Dus awor mi ta hasi mas netjes. Ok, wak mi ta bo kale kobo bo check ku Elizet, pasobra ta bai bisti na heks, pero e mester un basora mane un buyen shete kuatro shete kuatro shen bo wanta e heks si, pasobra si no e heks ta bai lanta. Bueno, nos ta bende algun na na Do It Center. Bo tin basora special? Dus e bo pasa, Si. mi ta mi ta guide. Pawa kuater miho. Elizet, pasa na Super Do It Center, check e basora ku dos motor. Paso e e basora sin motor i bo no ta bai lanta. Liesje ta kos bon, kombinamentu, bon Masha weekend. danki, felis weekend. A bira un or mas 41 minuut ku ta ora eksakto kina manera bo bisa bo kaba e e fin di papiando di Halloween awor ke mi a lubida Speed korda mi kinan bestial tambe tin un Halloween Costume Party, esaki ta mañan djasabra 28 di oktober for di sinku or di atardi pa shete or di anochi y esaki ta tuma lugar na ta supone ku ta na Bestial e ta di e ta riba pantaya teki nan e ta e e ta un evento special. Supone ku ta pa kachó mi ta wak nan i tin premionan speshal bo por yama 587 7271 pa bo registrá pa bo partisipá ku bo kachó. E ta un dog costume party Halloween ke no solamente hende ta bai disfrasá e weekend aki kachónan tambe por disfrasá na Halloween. I tambe den e kaso ki Adopt an Addict lo tin un bingo mañan djasabra dia 28 di òktober promé premio ta 200 florin. E ta subi promé, di dos, di tres, di kuater, di sinku premio ta 200 florin, di seis, di shete premio ta 250 florin, di ocho premio ta 450 florin, di nuebe premio ta 550 florin i di dies premio ta e full e full kaart ku ta 3000 florin. Tin hopi door prizes tambe. Adopt an Addict ta invitá bo por partisipá den Bingo Aruba. Djasabra awor 28 di oktober kaminda ku nan tin e evento aki. I tambe dia 28 di oktober mañan tambe for di diesunor di anochi te ku seis or di mainta. Ya bo ta wak? Ya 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 ta esaki ta wik ladron kaba. I nan e problema ta kuminsá. Fe ora mi bisa bo fiesta ta kuminsá diesunor di anochi pa seis or di mainta ta manera amaneser. Awel e ora importa un otro kaminda. Esaki ta na. De Olde Molen y nan tin Halloween tambe for di Hulanda ta bini Bradley Fonseca, di Aruba nan tin DJ Dab Diablo y tambe di Aruba nan tin un Dirty Arubian y for di Venezuela nan tambe nan tin un aparicion special di un Golden y tambe di Colombia DJ Luigi. Esaki ta djasabra mañan di diesnor Pa seis or di mainta na Olden Molen. Di diesunor di nochi pa un or di mardugá entrada ta gratis. Despues di un or si bo tin ku paga pa bo drenta i bo mag bin klaro ku disfras etcetera tin un premio speshal. Mientras tanto nos tin Elizabeth Wanipo den studio. Abo ta na Wendy's bo ta disfrasá. Ke men no ta bai den bo kaso no ta bai tin Halloween. Aki ta bai tin komementu di pan ku galiña. Of pan ku karni tambe. No, pero masha danki Patrick, um, felis atardi pa bo y tambe pa tur esnan cu ta sigui nos. Um, mi ta aki nana en berdad den nomber di Wendy's pasobra tin hopi informacion cu nos ke comparti, eh, entre otro um, e promocion cu nos a yega di a bin seca boso cune over di e dos ganadornan di 3000 florin pa cu e combo di pretzel bacon, um, chicken sandwich y cheeseburger. A wordo extendi, ke men ainda tin oportunidad pa participa den e promocion aki. Mi ta repasa rapidamente e manera con bo por participa. Esaki ta birando miembro di nos programa di lealtad di Wendy's. Bo ta haci bo pedido, bo ta haci bo pedido di e pretzel bacon combo cu e Coca Cola no sugar y riba e recibo bo ta pone bo datonan personal cu bo ta deposita den e buzonnan cu ta ubica na e sinko diferente restaurantnan di Wendy's rond di Aruba. Di e manera ei ya caba bo ta participando. Nos hopi contento di por extende e campaña aki pa asina duna mas oportunidad na e diferente personanan cu por ta ainda no a deposita nan nan cupon pero tambe esnan cu a haci el e caba tin oportunidad di hinca mas di e recibonan aki asina bo ta aumenta bo chance di gana. Mi ta ripiti ta dos premio di 3000 florin en efectivo. Y esaki lo bay ta e ganadornan lo worde saca den transcurso e ora ey di probablemente di e luna di november. Fuera di esey, pa locual ta trata e luna di october, november y december Wendy's ta bin cu su promocionnan especial ariba e menu pa loke ta trata e dessertnan, e postrenan cu sushi, Tuche tin e Frosty ku M&M Minis ku ta bin den su smak di vanilla pero tambe di chocolate. Esei ta algo hopi dushi ku bo por disfruta di dje na kalke ora di dia. Tambe tin un special ariba e Baconator combo solamente na un prijs reduci solamente pa e tres lunanan aki. Pero e noticia di mas grandi Patrick ku nos ke comparti ku tur esnan ku ta wak nos efo I ta biba aki na Aruba i tin gana di bai e concierto di Romeo Santos ta cu bo tin oportunidad pa gana un entrada VIP standing cu e campaña nobo di Wendy's Aruba. Esaki ta hopi facil pa participa i tin hopi oportunidad pa gana tambe. Si bo haci bo pedido online a traves di e pagina web Wendy's dot away, bo ta haci bo pedido online, bo ta pidi pa nan entrega esaki unda cu bo ta desea. Anto ya automáticamente bo ta participando. Bo ta haci e pedido di e combo, bo ta haci upgrade y p'esey e campaña yama Upgrade to Romeo. Bo ta upgrade bo combo, bo ta haya bo refresco y bo batata mas grandi y bo ta participando e ora pa un di cinco ganador pa siman. Ke men tur siman Wendy's ta regalando cinco VIP standing tickets pa e concierto di Romeo Santos cu ta bay tuma lugar na december proximo. Y ya caba e siman aki a saca e prome cinco ganadornan. Mester bisa cu ta ta cinco cabayero ke men mi ta spera cu proximo siman mi ta wak nomber di algun dama entre e ganadornan aki. Y nos ta hopi contento di por bisa e ora ey cu tur siman ta bay tin cinco ganador cu ta worde anuncia riba djaluna. For di awor aki e siman aki cu tabata dia 23 di di october te cu e ultimo sorteo cu ta bay ta dia 6 di december. Y mi ta ripiti hopi facil, bay riba e pagina wendys dot away, bo ta registra, bo ta haci bo pedido di combo, bo ta upgrade bo combo y ya caba bo ta participando ke men keda pendiente di nos plataformanan social pa wak cu bo nomber ta sali entre esunnan ganador. Ke men tin tin un chance ku bo tin kome hamburger ku pan ku galiña i bai Romeo Santos. Exactamente. Y no solamente den general pero nos ta papiando di VIP standing cual cada ticket tin un balor di 350 florin. Key ke men ta bale la pena bo bai Wendy's bo tin mas motibo bo bai Wendy's pasobra hopi hende ta pendiente pa Romeo Santos wel bayendo Wendy's bo tin chance di gana tur siman cinco ganador djawo te ku december ke men ta basta ganador lo tin anke men wak bo liña ta na awa ke men cuanto bo tin ku cumpra na Wendy's? Bo ta djis upgrade bo combo. Ok. Pidié online. Upgrade bo combo y acaba bo ta participando. Upgrade ke men bo ta haña refresco mas grandi ku batata E mas grandi. batatanan mas grandi tambe si. Bo ta come mas dushi y tambe bo ta bay goza mas dushi tambe na Romeo. No ta malo Y tin pa bia. cu esey nos ta trece tambe ora tres certificado pa regala entre e siguidornan di Enfoke pa asina nan tambe bay disfruta di esaki. Por haci uso di e certificado aki pa ora e bay paga e pedido di e upgrade combo. Ke men ku enfoke bo por upgrade. Ku enfoke bo ta upgrade sigur sigur. Ba skucha, ke men ta nan kinan nos ta bai den e siguiente like and share nos tin e Belga Star kinan y nos tin Wendy's tambe ku tin tres voucher pa asina nos komparti ku nos siguidornan ku ta sigui nos tur dia. Elizabeth danki tur kos bon. Bon fin di Semper un siman. placer. Bai poko poko den Halloween aki y Na un kiko dushi bo ta bai weekend pa tur. disfrasa? Mi no sa. No ta na nurse? No ta na Wendy's mes? No por ta na un angelito of Un angel. santo of algo asina. Santo, ok, ok. No ta pasa si wou bo den weekend pasa na cua bo lo ta pasobra tin biaha hende ta disfrasa bo na reconoce nan men. Si bo ta bai ta na tera nos por topa bo pasobra Elisea ta bai ta den halto. E ta con un basora special e ta bai hunga hacks. Ta avisa toren di control. Toren di control Jurgen Benschop keda pendiente djasabra nochi Jurgen a bai school cu no ey hallo Jurgen a bai school cu Elisette si no ta asina hiba mi corte si no ta asina ban corte ke men Jurgen abo na aeropuerto bo mira un avion special pasa dilanti aeropuerto ta Elisette riba e basora Pasa bai. A bira un norma 50 minuut. Mi ta duna e pase pa Leo, pasobra awe mainta Aruba a lanta ku poko lamá bruto. Ta nos so sa, pasobra meteo tabata na soño. Anto nada di meteo ke mende ora i en todo kaso nos si sa ku dia habri awe ku lamá bruto i nos a tuma nota banda di Tamarijn, Divi Divi etcetera. Lamá a tira poko palapa abou etcetera. Leo, konta mi, konta e banda ki dòk ku lamá bai kubo ruman? Danki. Usuarionan di 24 ora dot com un feliz dia. Manera bos ta mes por wak for di imagen, nos ta kinanan for di Tamarijn. Lama a lanta bruto awe. Olanan halto, lama ta bruto. Ya caba bo wak lamanan practicamente ta subi riba tera. Full bo otro banda si bo por wak, mi no sa si Teo bo por coge un shot pa mi Teo. Otro banda bo ta wak ya caba tin por lo menos tres palapa cu a ser benta abou. E sina aki e lama a lanta awe mainta riba un djabierna akinan na Tamarijn. Lama ta completamente bruto, olanan ta grandi, akinan ya caba e ta kibra den e pier, bo wak e pier ya caba practicamente a a kibra, ta kibra, e walkway, corecto, Lama a drenta, nos ta bisa net na unda tur e campernan ta. Dus awe laman lanta bruto, dus nos ta conseha tur hende paga hopi tino, no yega drenta laman, bo mes sa, bo mes ta wak caba cu e laman ta a lanta di remate awe. Mi nomber ta Leo Geerman, tras di camara ta Theodor de Jong, nos ta kinan mes for di Tamarijn. Usuarionan di 24 ora dot com, nos ta siguiendo cu e raportahe. Manera bo sta un mes por wak, ola ta kibrando nos beachnan y e palapanan, mientras tanto e deportistanan ta haci nan surfer, nan ta usando nan bodyboard, nan ta probechando di e ola grandi aki. Unda nos ta? Nos ta net meimei di Cas del Mar y hunto cu Tamarijn. Nos ta keda na mes y manera bo sta mes por wak, olanan grandi. Awe lama a lanta bruto. Nos ta den ultimo parti di e raportahe na unda ku nos ta na Arashi. Manera bo por wak, lama ta bruto asta kinan tambe. Manera bo por wak, e bodyboard tambe ta hasiendo su deporte kinan na Arashi. Awe ta un dia ku lama ta hopi bruto. Tene kuenta, purba di keda tuma un distansia i mas ku klaro, mi nòmber ta Leo Geerman, tras di kámara ta Theodor de Jong. Esei ta e imágennan bo ta mira di awe mainta trempan ora ku nos a habri ku poko lama brutu. Aki aya benta palá pa bou, aki aya awa drenta den par di kamber di hotel, e kambernan ku ta keda na Divi te bani hotel. Nos tin imágen tambe na altura di Rio Resort tambe e awa a pasa bai te bani e pisina un tiki. Turistanan a gosa. Ta kos ku ta pasa na Acapulco, Mexico. Nan haya problemanan serio ku horkan, ku mal tempu, etcetera. Esaki ta imagennan bo por mira na Rio, no ta ta ex Concorde e tempu di bo tempu. Si bo ta hendenan bo edat un tiki mas haltu lo por sa ki ta Concorde, pa awendia mucha hende mira Rio. E bo ta mira lama subi te pasa palapa bai te banda di pisina di di Rio i. Ta un kos di un situashon di un tempu ku nos a dis hañ'é awe mainta. So, paisnan normal, meteorologische dienst ta avisa bo un dia promé, bisa bo ku lama ta bai subi tera. Na Aruba nan ta avisa bo despues ku el a subi tera kaba. Kada ken, kada pais tin nan kultura. Bo no por rabia ku nan. Ke men. Normal otro pais ta bisa bo delantá, Hallo! Wak kaya! Mal tempo ta biniendo! Esei ta un metro, esei ta un un metro, metrólogo tòg pa bisa bo, Ey! Awasero ta na kaminda! Wak bo kaya! Na Aruba, no, e lama ta subi tera, drenta kamber di hotel, anto ora bo yama medio ta bisa bo, Ah, awa drenta bo kamber? Ah, oke. Nos ta sa mes, pasobra nos ta traha ocho ora di mainta pa kuater ora di atardi, òf den kaso ku e direktor, dios ora i mei kaba bo ta yendo den bar, Nan tin tempu pa mir'é. Pero un ta promé biaha, laga mi mustra bo un kos ku a pasa un par di tempu pasá. Speed, bisa nan, pasobra e tempu ei kaba meteorologos dosa na soño. Bone, pone pa mi. Nos duna notisia awe, e meneer Trump, pasobra abo di ku e kos a catch bo off guard. Awel, laga nos duna notisia off guard awe. Sali ku bo paraplu binticuatro shete, Sali ku pasobra bo ta dal paraplu. off guard. Pasobra aki na Aruba, medio ta informa E mi tin bo. un jacket tambe ki nan si mester. Medio ta bin informa bo di awasero ora bo ta bou awa kaba. Nan ta bisa normal un servicio metreologico ta pa bisa bo delanta ey ruman watch out pasobra awa ta bay cay. Pero na Aruba no, Aruba bo ta bou awa anto ta bisa bo ey awa ta bay cay. Ruman nos ta hoga kaba ta como ta bin bisa mi awa ta bay cay. Ta ki payaso tin na medio. Pa bo mira con ta prome bia un par di siman pasa tambe un co. Awa pasa raspa. Nos ta tur a hera hoga. Meteorologische dienst ta manda un press release mainta. Anto nan no ta ni, nan no tin un hende na servicio meteorologico ni pa traduci e locual cu nan ta copy paste di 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 weather channel di Merca. Nan ta pone na ingles igual riba e Facebook pasobra nos ta paga hende hopi placa pa copy paste. Pero nos no tin hende ku por bisa nos adelantá, Ey, rumannan, mal tempu ta na kaminda, abo ku tin boto kanti awa, watch out, pasobra laman ta bira bruto, abo ku tin hotel, bo tin kamber gehuur na kanti awa, kuidou ku awa por drenta. No, no, no. Akinan nos ta buchi robes, pero nos ta lucha segun nos por, pasobra esaki ta e medio ku nos tin. Ami ta bisa bo, mi tambe no rabia ku mi, ami ta den e WhatsApp group di Kòrsou, Medio Kòrsou, I nan sa faya. Ke men mi ta volg nan, ya Nan ta bisa bo mal tempo ta bin y mi tin un primo y nan Pablito Fleming y nan e ta e ta miho metrologo di Aruba. Hiter en pan caba e ta bisa bo tene aki ta ta tal cos ti pasa y en sa faya. Ke men paso esun cu nos tin cu depende di nan y nan ba mira algo y ta bisa bo cu lama ta subi tera? No toh? Awel. Awe Glamá hera bai ku Leo. Ta bon ku Leo ta bon yená, ke el a sirbi komo bui dilanti Divi, pasobra si e tabata flakito asina ki manera Elisette lo a bai kuné. Pero Leo, danki Dios, e ta bon komí ke por a wanta e mal tempu, e awasero. Awasero no, e tabata e lamá ku a subi un tiki riba tera kantu di Eagle Beach, Arashi, Divi, Tamarijn, etsetera. A bira un ora mas 57 minüt. Ghislaine ku Katy ta huntu ku nos den studio. Nan ta di e fundashon Favi. Favi ta e fundashon ku ta atendé ku personanan ku un reto ku ku bista, hende ku problema di bista i nan ta masha aktivo. Dikon? Pasobra manera bo sa shonnan tur fundashon ta yuda, hopi man ta yuda, hopi hende ta yuda. Ora mi bisa e palabra yuda Ta paso e den no tin plaka. Ta hendenan boluntario ta yuda i hopi bia esnan ku bo tin ku yuda tampoko no tin forma. Ke nan ta depende di fundashonnan manera Favi pa saka un man pa nan. Pero Favi tambe no por saka man si e no tin. Ke men Favi ta hasi un apelashon na komunidat pa sostené nan, esnan ku por sostené nan pa nan por sigui yuda nan klientenan, nan miembronan, esnan ku pa un motibu òf otro no ku nan gana. Pero a pèrdè nan bista òf a pèrdè parti di nan bista i nan tin ku biba un bida diferente. Nan ta biba meskos ku nos, pero nan ta biba un bida diferente ku nos ku tin nos bista shen por siento. Katy ku Ghislaine ta huntu ku nos, nan ta nan a organisá kinan un bingo pa Favi, e ta un fundraising bingo, tuma lugar dia 25 di novèmber pa shetor di anochi, organisá huntu ku Bingo Aruba. Konta nos, kiko ta boso nesesidatnan? Dikon un bingo? Bon tardi, Bon tardi. Patrick, bon tardi tur hende. Si, Favi, manera boso sa nos ta tin nos caminata cu a cabi pasa. El a bai Anto awor bon, aki na, toch? el a bai bon, Danki el a bai Dios. bon. Nos a logra e meta cu nos ta kier a yega. Ok. Comunidad tambe nos tin cu gradici nan pa e participacion di nan tambe den e camin e caminata aki. Anto nos tin nos otro fundraising Pa asina nos por celebra 50 aña otro aña 21 di februari sa Favi lo ta celebrando su 50 aña y pa esaki nos kier nos nos kier busca ayudo di comunidad y asina nos a bin cu e fundraising bingo. Y esaki ta pa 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 bo tin un par di meta specifico pa e bingo? Si, nos tin algun meta. Si, pa e bingo, manera cu Katy a menciona caba, e ta pa cu e celebracion di 50 aña. Dus Favi tin 50 aña brindando e servicio na Aruba y creando proyectonan cada bes di nobo pa asina nos clientenan tambe keda activo y sigui desaroya. Y pa Favi tambe tey y fo mas serka de komunidat. I pa ku e selebrashon aki tur kos bon otro aña nos ta bai tin un schedule ku nan ta bezig ku nele pa asina nos por krea proyektonan i kambionan na bienestar di e kolegansnan, e klientenan, e boluntarionan pero tambe e pueblo di Aruba. Kuantu miembro boso tin mas o menos? Aktualmente nos tin rònt di 435 miembro registrá. Pero si ta hendenan sin bista of ku problema ku bista of un parti di nan ta kompletamente sin bista. Oke, lokual ku ta hopi importante ta ku Favi eigenlijk no ta pa hendenan siego so. Oke. Nan ta pa personanan ku nan bista ta wòrdu limitá. Oke. I tambe nos ta traha volgens di World Health Organization ku una bes e bista ta 30% òf ménos ku un bril e ta wòrdu konsiderá un kliente di Favi òf su kampo di bista ta bira ménos ku djes grado. I kuantu hende asina tin na Aruba? Kuantu eksaktamente mi no por bisa Patrick awoki, pero nos tin hende den nos registrashon, pasobra nos ta registrá algemeen ku ta kompletamente persona ku limitashon di bista i kompletamente siego, tin 430 kliente ongeveer registrá. Dus bo ta asumí ku mayoria hende ku tin un reto ku bista ta miembro serka bosnan òf tin hende ku no ta miembro? No, tin nos ta traha tur dia duru pa nos por haya mas miembronan. Paso ultimo aña nos ta ripará si ku nan ta aserká mas i mas, pero tòg tin un difikultat pa yega na Favi i e parti di aseptashon tambe, no? Ku hopi biaha nan ta warda te ora ku e bista no t'ei mas pa bin buska ayudo i i i no ora ku e bista wòrdu limitá ku pensando ku ainda por hasi algo pa e bista bira bon bèk. Ok. Mi ta sinti, mi sa boso tin mas experiencia cu mi, pero mi ta sinti ultimamente tin mas atencion p'e problema di bista na Aruba. Mi ta haña bon reaccion di dokternan, e oogartsnan kinan. Nan ta bisa mi nan ta bai IMSA, nan ta trata nan bon, cu ta evita cu hende mester bai afo manera den pasado. Boso tambe ta haña feedback ei bek? Actualmente esey nos mes di FAVI ultimo dos añanan a ta traha conhuntamente cu IMSA mirando pa nos ta mas cerca di e personanan cu limitacion di bista dor cu IMSA mes actualmente na Aruba nos tin un oogpolie cu diferente profesionalnan awoki den house cu e clientenan por bay eynan y no ta tur caso mester bay specificamente Colombia mas. Anto esei ta hasi ku e klientelanan ta haya mas ayudo den e parti ei, pero nos sa si ku dia pa dia mas hendenan ku problema di bista ta bin dilanti, mas sorto di problema di bista ta bin dilanti ku e kantidat di hendenan ta keda subi tur aña di nobo. Ok, ok, ok. Nan spera ku kiko kiko ta kondusí na un reto di bista eigenlijk? Ta un koko bo ta nase kuné òf na grandi tambe ta e ta e ta bin òf ki ta boso eksperensia? E ta e ta algu ku algun persona ta nase kuné pero tin yin. Tin muchanan ku ta nase siego? Muchanan ku ta nase siego, tin hendenan muchanan òf ya hendenan ku ku tempu ta bira siego, edat ta hisa dus bista ta bai atras. Nos tin un solo super kayente dus. Solo, bo no ta protehá bo bo wowonan bon ku un bon bril di solo tambe ta hasi ku ku tempu bo ta haña preshon di wowo. Dus tin hopi faktornan ku ta hunga ròl ku bo sa hendenan por pèrdè nan bista. Un aksident, un diabetis. Esei mi a skucha ultimamente, hende ku ta diabétiko tambe. Si, esei ta un grupo hopi grandi ku una bes ku e diabetis no ta wòrdu kontrolá, bo wowonan tambe e adernan ta kuminsá bira swak. Ku ta krea ku bo ta wak e kuminsá haña spòtnan den bo bista, ku despues e spòtnan ei mes di sanger ta sera e bista kompletamente. I i e ta dependé di kada persona kon e ta desaroyá. I tin hopi problemanan di bista, tin problemanan di bista hereditario ku den un famia bo ta haña e yu, e mama, e wela, dus e ta gewoon heredá. Kon pueblo por sostené bosnan? Unda nan ta kumpra e karchinan aki? Na Bingo Aruba mes of seka bosnan of kon? Ok, nos ta bezig ku fundraising bingo, anto pueblo di Aruba por pasa serka Favi libremente di djaluna pa djibièrnè, di ocho or pa tres or, tin un persona ku e ora ei bo por pasa kumpra bo karchi of bo por tuma kontakto ku Favi, bo por pasa na Shiribana Bingo Center. Bo ta pasa den e drive thru anto bo ta kumpra bo karchi di bingo. Bo por pasa na Manton Lottery na Sabana Basora, na Queen Euro Lottery na Bubali, Citgo Boulevard, Essoville, Pearl Lottery na Rotonde di Wayaca, Buchi's Lottery na Dakota, Shanghai Ice Cream Parlor na Santa Cruz, I tambe si tin mas ku tres karchi òf bo ta forma bo grupo, si bo ta traha den un kompania òf na un skol anto bosnan ker forma un grupo pa boso por hunga bingo huntu, por tuma kontakto libremente na Favi anto nos lo zòrg pa e karchinan yega serka e personanan konserní. Nos spera ku bosonan por haña bon ayudo den e simannan ku nos dilanti. Ta di bintisinku di novèmber ke mi por tin chèns, bo ta fin di luna. Esun ku ta kobra awe, si no esun ku ta kobra djaluna, djamars, probechá, hasi un gesto ki nan dies florin e ta un karchi bingo, bo ta sostené un fundashon ku mester dje. Esaki ta Fundashon Favi, nan ta atendé mas ku kuatroshen kliente ku tin retonan ku nan bista, sea nan ta ful siego òf parsialmente nan pèrdè nan bista òf nan ta mira ku un banda di wowo, etsetera. E hendenan aki ta traha ku nan konstantemente, ta organisá evento pa nan, ta ta tene nan bezig, ta duna nan konseho. Pasobra ora bo tin bista bo ta biba den un otro mundu ku nos. Bo por sali subi outo keiru bai, bo ta komprende ku e hendenan aki tin un trabou hopi grandi, hopi importante, pero nan mester sosten. Pasobra la fe mueve montañas, pero hay que pagarle. Kanteori nan mester sosten i nan ta konta ku bo i si abo ta un miembro di un famia ku bo sa ku derecho di bista, Anteori por fabor pasa serka nan na Favi duna nan e sosten e ta tuma lugar dia 25 di november y e ora nan por ta prepara tambe pa e siguiente temporada di fin di aña etcetera cu ta na caminda. Sí, nos kier a gradici tambe na tur e partnersnan y e sponsornan cu a yuda nos pa haci e bingo aki te na unda e ta posibel y cu. Nos ta bai ta mañan na Pricemart di djesunor pa dos or i mei ku nos ticketsnan. Dus si bo ta desea di pasa buska bo tickets bo por haya nos mañan riba kaya ku nos grupo di kliente i boluntario i trahadornan pa asina nos por logra nos meta di bende nos bingo i pa ku nos por hasi tur e proyektonan pa ku sinkuenta aña di FAVI brindando Servisio na nos komunidat kompletamente gratis, uno eksitoso. Hopi hopi bon. Danki na bo Ghislaine, na Cathy pa e bishita awe merdia y nos ta spera boso por haña e sosten necesario. A bira dos or mas shete minuut akinan den studio. Mi ke konta bo tambe mesora prome ku nos bai di e Christmas event Building a Magical Christmas with Kooiman. Kooiman tin un kampaña speshal i e e promoshon aki ta kontinuá un tiki mas te ku dia kuater di novèmber. Ke men bo ta kuminsá ku e ambiente di Pasku dia kuater di novèmber na Kooiman su evento Building a Magical Christmas with Kooiman. E ta for di dos or di e mèrdia te ku seis or di atardi i un bista loke por spera ta e kolekshonnan nobo di dekorashon pa Pasku den un setup úniko i mágiko ku bo kompra di shen florin òf mas na dekorashon di Pasku. Riba e dia aki bo ta risibí Un bottle opener, mientras cu tin un stock ora bon Santa y photo booth, bo por saca portret cu Santa y compartié, nos ta bisa share riba Facebook usando hashtag Christmas at Kooyman pa un chance di gana un gift card di Kooyman na balor di 300 florin. Y tambe concurso di decora kerstboom, tin cuater participante lo mustra nan talento y creatividad durante evento y pronto abo tambe lo por yuda scoge e ganador pa medio di bo voto online. Experto den decoracion Mariano Bermudez lo ta ei presente tambe pa yuda bo cu idea y tips pa bo crea un Pasco magico na bo cas of oficina. Tambe tin e holiday workshops, tin e booth di Lee and Sons cu tastings y muestra di nan Christmas baskets, tin treats manera popcorn y cotton candy. Tambe tin GCG Food lo tin e dushi sabor di e temporada cu nan sandwich di ham di Pasco, pan cu relleno di ayaca y oliebollen. Músika ta for di kuator di atardi pa seis or di atardi. Ta disfrutá di e melodianan di Pasku ku Touch of Steel di Aruba. Fun Miles Roulette tambe lo tei ku Spin the Wheel pa gana premio pa Fun Miles. Bishitá e evento di Building a Magical Christmas na Kooiman i kuminsá disfrutá di e ambiente di Pasku. Marka bo kalender, e ta dia kuater di novèmber. Laga nos selebrá e magia di Pasku, e temporada mas dushi di aña. Tambe no ke puntra bo si bo ta gusta. Decorá pa Pascua, en teoria esaki ta bo chèns. Skucha bon, pa mustra bo talento den dekorashon. Dekorá un kerstboom ku un di e kuater temanan di e kolekshonnan nobo di Pascua di Kooiman pa un chèns pa bo gana e premionan. Dia kuater di novèmber, durante e evento Building a Magical Christmas with Kooiman lo tin un konkurso pa dekorá kerstboom. Kaminda kuater partisipante lo haña un tempo spesífiko pa skohe dekorashonnan i dekorá un kerstboom. Portret di kerstboomnan lo wòrdu publiká riba e página di Facebook di Kooiman Aruba pa asina abo vota i apoyá pa bo kerstboom faborito. E premio pa e ganador ta un kerstboom artifisial, un gift card di 300 florin di Kooiman pa kumpra bo dekorashon i un Christmas basket di Lee Sons. Bishita e página di Facebook di Kooiman Aruba pa haña tur informashon i link pa registrá. No tarda, pasobra e deadline pa registrá ta djaluna awo, dia 30 di òktober. I tambe nos ke bisa bo. Ku di entrante promé di novèmber otro siman lo tin un kampaña speshal ku yama Win e Christmas Raffle. E ta e Win and Share the Joy This Christmas. Anteori kumpra 75 florin òf mas na Kooiman, swipe bo karchi di Fun Miles i bira un di e kuater ganadornan ku lo risibí 250 florin pa kompras na Lee and Sons, mas 2500 Fun Miles i tambe un gift card di Lee and Sons di 500 florin pa un fundashon lokal di bo skogensia. E kampaña aki lo ta bálido for di promé di novèmber te ku dia 20 di desèmber. Pues shòp, gana i kompartí alegria hunto ku Kooiman. A bira dos or mas diesun minüt ku ta e ora eksakto ki nan den studio i nos tin ku informá bo e parti final aki ku nos a yega na e parti final i manera mi a bisa bo esaki ta fin di siman di diferente evento. Aki aya tin evento di di Halloween, aunke Halloween ta djamars dia 31, pero tin diferente aktividat. Mi a mira ku Kuerpo Polisial di Aruba a emití un video kaba den kual nan ta bisa bo bai suave, si bo ta bai keiro, si bo ta bai trip, si bo ta bai konsumí alkohòl, bo ta bai bebe, manera ta bisa na bon papiamentu, no stuur. Paso. Bo ta baña bo den baina. Ke men nan ta bisa na nort nan ta bisa bo ta di waarschuwd, ke men een gewaarschuwd man tel voor twee. Lo tin control nacional di polis durante e fin di siman aki den diferente area di punta pa punta. No pa haci bo caya hot, pero pa evita cu bo ta haci bo mes daño. Pero mas ke esei, i pió ainda, pa bo hasi un otro daño. Un hende ku no a bai fiesta, ku no a bai Halloween, pero bo ta bai dal den dje malogr'é pa semper. Ta p'esei ta importante pa, si bo tin pensá di sali fin di siman i bai keiru, bai hasi loke bo kier, ta fin di luna, Ta fin di aña, pero zorg pa tin un hende pa stuur pa bo. Busca un amigo Bob, un amigo Didi, laga nan stuur pa bo, zorg pa bo yega bo cas bon, y si polis bin, no tin niun problema pasobra bo chofer ta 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 bon bon na tino. Evita pa bo haña bo tin problema, evita ku bo ta kai sera, evita ku bo ta bai sali riba binticuatro ora hey bui, evita bo ta perde bo trabou, evita bo ta daña bo nomber, evita tur esei. Dor di simplemente. Busca un hende pa stuur bo auto pa bo, anto stay out of trouble. Esei ta nos conseho, manera bo ripara e celnan na wari polis unda cu e gaba, dus bo por evita. Of bo ta bisa ban celebra na cas di un friend pa evita bo ta riba caya, tambe por. Ke men tin diferente alternativa, abo mester sa con ta ki control y con ta te unda bo curpa ta wanta segun e edad tambe. A bira dos or mas diestres minuto oyente. Nos a yama bo danki pa bo sintonia. Ta djabièrnè nos a yega e fin di siman, e ultimo fin di siman pa e luna di òktober i manera nos bòlter aki djamars, djaranson nos a drenta novèmber. Ban poko poko den tráfiko i e invitashon kordial ta pa sintonisá nos djaluna atrobe na e mesun ora i na e mesun emisora. Ami tin ku bai trempan awe pasobra Mark Benson Dennis a bin for Miami ku poko dollars extra ku e ke treat mi un lunch. Anto mi tata defunto a siña mi no tin nada mas barata ku pornada. Ke men ora bo kome pornada e kuminda semper ta baha miho. Ke men e ora ei min ta ninga treat. Dos or mas 12, 14, pasa un felis atardi te djaluna si Dios ke.